en embuscade. Ameqqran. Ur d-isel ara. Ameqqran, aql-ak embuscade, neɣ? Ɣef teɣra-yas-d. Teɣra-yas-d. Aql-ak embuscade. Azul fell-awen, azul Ǧamal. Salut Doudouche. Dans le train, dans le train. Ah, azul ameqqran. Azul fell-awen, Mustafa. Ah, plutôt. Azul fell-ak. Anda i tvoyajiḍ akka? Ad ḍewreɣ akk la planète akk. Iḍewwer-d akk la planète, terra-t embuscade. Yeṭṭef. Ad ḍewreɣ ad d-afeɣ kra n yiwet, ulac, ruḥeɣ-d akk ar rebɛa ṭṭawa. Ad ḍewreɣ-d rebɛa ṭṭawa, ur d-ufiɣ ara. Qqim kan da, qqim kan da, ur ttibɛid, qqim kan da, ur ttibɛid ara. Lproblème, ruḥeɣ-d ar les lives, ur d-ufiɣ ara anda d-awiɣ. Truḥeḍ ar les lives, neɣ kečč ad d-taliḍ aussi? C'était un célibataire. Salut Tanina, Doudouche, Licia. Ali-d a Licia. Tapoter, partager. Salut. Fifi d-nniɣ, ḥeqqa msawaleɣ, neɣ Fifi. Ali-d nɛasina a baba. Ali-d nɛakem biɛa. Ali-d nɛakem biɛa. Amek akk i tettili, mačči txemmeḍ si zgelli ar tura? Ha? Mačči txemmeḍ si zgelli, teččiḍ dayen? Ččiɣ cwiya. Azul fell-awen. Azul Alicia. Ça va? Ça va, kemmini? Ila umuni? Lḥemdullah. Ila umu neɣ mumu neɣ ẓer amek i teqqarem. Ila umuni, anda i iruḥ? Mukran. Tesɛiḍ ajdid? Kra la bouteille i ɣ-tt-id-tɛemreḍ, neɣ? Aql-iken s ddala, teẓriḍ a Mukran. Ma mačči d keččini d Belbel, ma mačči d Belbel d Sabrina, ma mačči d Sabrina. Aql-iken s ddala. Ddala les embuscades. Ɛeslama Muḥend. Azul, azul, amek tettilim, labas? Azul. Labas, i keččini? Labas. Yella Mukran? Ana Mukran. Amek a Muḥend? Tapoter, partager, ad yali live. Nekni d iẓawaliyen, nekni. Kisa-yi taɛfi, Allah. Salam ya flan, مساء الخير. Ça va? Sɛiɣ cwiya lḥess. Truḥ trisiti, kkren akk imuturen-nsen dagi, ad produin trisiti. Ah, les groupes électrogènes. Ah, ruḥ. Marceau. Neɣ Marceau k-blokiɣ a gma. Ẓriɣ belli d amecṭuḥ i telliḍ, mi tuliḍ-d zgelli, walaɣ-k-id di les commentaires, tesxeṣreḍ. Donc, ad k-kkseɣ astilu bla ma tɛawdeḍ ad tesxeṣreḍ. Ad k-ǧǧeɣ, aya, ruḥ. Ad k-ǧǧeɣ cwiya. Salut Msta, tafsut, azul fell-ak. Alors, ad wen-d-iniɣ zzwaǧ-agi d zzwaǧ. Live-agi, live n zzwaǧ, mais bṣeḥ deg yemɣaren. Neẓẓay, neẓẓay, nehder. Nesteqsay aṭas, nettnadi aṭas, nettaf-d ciṭṭaḥ. Ala, ala. Nesteqsay aṭas, nettḥettic aṭas, mais tifin nettaf-d ciṭṭaḥ, nettmačči ciṭṭaḥ. Bilbaraka deg cwiṭ. Baraka f lqlil. Deg cwiṭ i tettili lbaraka. Wallah, baraka f lqlil. Yerti, yerti, la ḥaca les beaux gosses dayen. Ttuggat ara. Ḥaca les beaux gosses, sérieux. Bah oui. Ma gdan teččem teččekčuka. Enfin, ffɣeɣ ddaw tmurt. Aya, ok. Atan jolie bouteille a Mokran. J'attends. Wali, ass-agi, impatiemment, impatiemment. Ad neččar. Jat, ad neččar. Neččar akk ifettiyen ass-agi, uɣalen-d waman. Yerra-ten-id lmir. Yerra-ten-id lmir, yerra-ten-id. Diri-yaɣ ameqqran, Allah, diri-yaɣ. Diri-yaɣ. Ɣas diri-yaɣ, mais toujours nekkni i yetteffɣen, nekkni i irebḥen. Jamais nexṣer lmatch nekkni. Ɣas nexṣer ad n-égaliser. Wallah, xas nلعب les prolongations, mais la fin nrebbeḥ. Ah ouais, dernière minute. Ah ouais, les penaltys, nmarki. Lisya, amek a Lisya, ur d-tenṭiqeḍ ara akk a Lisya, d kemm aya, neɣ mačči d kemm aya? Lisya, anda tt? Tella ziɣ dagi. Lisya. Oui. Ah ouais, tebɛed, heureusement. Tlemmast, ur tewwiḍ d. Oui. Tuɣal-d trisiti. Yo, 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 tecceɛceɛ trisiti di la Libye. Allah, Allah. Awa tesɛam les groupes dinna. La Libye, ur teddin ara s lfennet. Ça va? Arḥu, arḥu dinna, la Libye, la Libye. Aywa. Semmumit, Paris, semmumit. Kini dagi ṣaḥ, trisiti bac yeddin kan. Truḥ neɣ teqqim. La belle vie, tagi. Cwiṭ d lḥif, cwiṭ d la vérité, wallah, ma truḥ trisiti dagi ɣur-neɣ. Salut Fleur Berbère, azul fell-awen. Alit-d ad tzewǧem. Irgazen, alit-d en guest, tiqcicin, ceggɛemt-iyi-d en message privé. Aslamek a Remḍan. Azul fell-awen, axir fell-awen. Ça va, Remḍan? Ah, labas, la, ça va, swal fell-awen. Ini-yi-d ur k-d-ufiɣ ara tameṭṭut, ini-yi-d. Ad plasiɣ tilifun ad icharji, aql-i yid-wen. Remḍan, tesɛiḍ la fiche ɣur-i, neɣ? Nɛam? Tesɛiḍ la fiche ɣur-i? Ih. Remḍan, Remḍan. Tɛeṭṭel cwiya. Ssalam ɛlikum, Remḍan. Tu as quel âge, Ramdan? 37 ans. Tu es sûr que tesɛiḍ la fiche ɣur-i? Xaṭi, non, pas encore. Ah, voilà. Remḍan, ass-agi sɛiɣ la fiche ɣur-i. Mačči 37 ans. Tessneḍ live-agi? C'est la deuxième fois. Ttwaliɣ-t. Teẓriḍ belli nekkni nḥemmel widak i yettmenṭaren, teẓriḍ? Amek widak i yettmenṭaren? Widak i yettalin akk ar les lives n zzwaǧ, anda walan live n zzwaǧ ad alin. Nekkni nḥemmel kan les fidèles. Ɛeslama a Amal, hadi ɣiba. Ɛeslama. Ça va? Ça va. Bonjour a Sirem, azul fell-am, ça va kra? Acḥal ay teḥmiḍ cwiya, yuli-am-d cwiya, am cwiya lkarika, lmural neɣ walu? Ah ouais, bien, efficace, bien. Efficace? Anwa tzewǧeḍ dayen? Smaḥ, smaḥ. Smaḥ n tudert. Efficace, neɣ? Amalini. Fell-as. Anwa tezweǧ dayen? Ula d nekk akken i nwiɣ. Ayɣer akka i yebɛed ṣṣut-im a Amal? Aruḥ. Laqam tamment. Yebɛed ṣṣut-im, on dirait aql-ikem di lmitru. Laqam litara tamment. Ah, ttxuṣṣu-t n réseau deg tmurt, d leɛǧeb. Ḥerg-itt-id daɛen. Awa, tamurt-nni tefla akk a wlidi. Alors, Remḍan, nniɣ-ak, nḥemmel widak i d-yettalin aṭas di les lives n zzwaǧ. Ihi. C'est-à-dire, ma tuliḍ-d ɣur-neɣ, ilaq ad k-id-naf neɣ ẓer live n zzwaǧ, ad txedmeḍ les annonces, ad tulawin. Wallah, ma sliɣ-d mliḥ, amek? Nniɣ-ak, ilaq ad k-id-naf dans d'autres lives de mariage, ad txedmeḍ les annonces, ad tulawin. Eh, bien sûr. Kečči twulfeḍ s di les lives, neɣ ala? Non, c'est la première fois. Kečči i ɣ-d-qqaren, bizarrement. Bizarrement, qqaren, kečči i ɣ-d-qqaren. Qqaren-aɣ-d, wallah, jamais. C'est la première fois. Jamais vu un sur live. Tura les lives, mais jamais uliɣ-d. Eh, nekkni neɛǧeb-ak, neɣ amek? Nɛam? Anda telliḍ akka Remḍan, ɛni? Nekkini? Eh. Aql-i di Fransa. Aql-ik di Fransa. Tzemreḍ ad yi-txedmeḍ la cam, wacu ɣer-k? Répondez-as, i d-qqar wacu truḥeḍ ɣer live n zzwaǧ. Répondez-as. Répondez-as, ana qbel ara txedmeḍ acu akken i leɛmer-ik. Uqbel ad tdivorceḍ, uqbel mazal. Répondi-as i tin i k-iqqaren acu txedmeḍ live, Lamia. Isoni tilifun-inek, non? Aql-ak en guest, isoni tilifun-inek. Salut Belbel. Salut Belbel. Bonsoir Belbel. Bonsoir, bonsoir. Salam alaikum. Salut. Dayen tṣubbem s Remḍan-agi, teɛyam deg-s. Tedduẓ ufa d-yali ur d-iqqar walu. Bezzaf ad d-ihedder, yugad neɣ amek akka i iga. Nniɣ-ak yettɛassa-d wacu ad d-nini nekkni. Nekkni aql-aɣ dagi nhedder ṣṣbeḥ ar tameddit. Oh, a Remḍan. Serreḥ cwiya waman ad leḥḥun. Tesbeɣ-d ul-iw. La, la FBI, la NCS. N Marikan. Azul fell-awen. La DEA. Ça va, vous allez bien ? Ça va, Yasmine, labas? Ouais, ça va. Alhamdoulilah. Teččiḍ imensi? Non. Amek ya, cṭuḥ tčekčuka? Kaytines, bḍay ma ččiɣ ara. Amal, j'espère tessewweḍ imensi. Ḥader. Ziḍ, uɣeḍ la glace, ččeɣ la glace. Amal, ḥader, aywa, Amal. Terni-yas aman i lebḥer. Nettat tehlek, terni-yas la glace. Nekk axaṭer ččiɣ di berra uqbel ad d-kecmeɣ. Ad tettawi kra n publication. Aɣrum aquran. Lesfenǧ. Lesfenǧ, msemmen. Msemmen, seksu bu sebɛa leḥwaǧi. Isufar. Xemmiten akk. Isufar. Akka aɣrum aquran kis, chaque fois, toujours, je décongèle. Tettettuḍ ula d yiwen. Oui, Belbel. Netta, da 8, 10, tegra congélateur, tekkes-d. Bezzaf akken. Mačči d aɣrum aquran, winna deg kra. Amek, amek, amek? Aɣrum, kul aɣrum i s-neqqar. Neqqar-as aɣrum, aɣrum, llan wi qqaren aɣrum aquran. Aɣrum uḍajin i s-neqqar. Llan wi qqaren aɣrum uḍajin, voilà. Am d-nsel ara Amal, c'est une catastrophe. Amal, ad teḥwiǧeḍ ad d-ihḍer deg umtiq-im? Yella ma uxxam. Slem-iyi-d neɣ xaṭi? Tebɣam akk ad thedrem, yeččur wul-nwen a win. Tebɣam akk ad thedrem ɣef tikkelt. Alors, ben, awen-d-fkeɣ yiwen, ass-a. Ur d-txedmeḍ retard. Neskut. Yiwen kan. Kif qqareɣ, ilaq ad ten-tissineḍ akk wigi, xeddmeɣ le stage i Amal. Aɣrum aquran. Seksu. Xedmeɣ-ten. Seksu bu sebɛa leḥwala. Xedmeɣ-ten. Mustafa Yusef. Lesfenǧ. Sebɛa isufar. Sebɛa isufar. Sebɛa isufar. Lesfenǧ. Lemsemmen. Akked moderne. Mačči ḥaca traditionnel. Moderne daɣen. Les crêpes, les gratins. Aɣrum n bibras. Aɣrum n bibras. Seksu, seksu, seksu. Ur t-nxeddem ara nekkni deg La Petite Kabylie. Ur t-nxeddem ara aɣrum n bibras. Tagi d l'option deg l'application-inem. Deg Aɣrum n leḥwal. Aɣrum ubelluḍ. Ur t-nxeddem ara. Aɣrum n leḥwal. Ass-a-k a Mesṭa. Salut, Mesṭa. La, c'est un ami, c'est un ami, yesɛa ameddakel-iw akken i yeɣra, netta d aseḥbi. Lamia, takuzint tettqeṣṣir très bien. Tettqeṣṣireḍ bien takuzint. Ruḥ ihi bien. Ça va pas beaucoup te servir, mais ça peut toujours aider. Azul fell-awen, a Mia. Ɛeslama-k a Meṣṭafa, amek tettiliḍ a Meṣṭafa? Labas? Aqsenna. Aseɛdi-w i d-yuɣalen. Aseɛdi, merḥba yes-k. Teẓriḍ ara ṣṣbeḥ-agi. Aɣrum bibras. Ur sɛiɣ ara, ur sɛiɣ ara bibras. Ma d aɣrum ur xeddmeɣ ara aṭas des fois. Aɣrum n bibras neɣ aɣrum n bibras neɣ aɣrum n leḥwal kif kif neɣ d yiwen neɣ? Lamia, i tettwali, semḥ-iyi. Xaṭi. I tettwali aɣrum aquran? Aɣrum n bibras. Aɣrum. Teɛreḍ-it déjà neɣ ala? Iɛreḍ-it, iqqar-ak trop dur. Vive la baguette. Awi lhal mliḥ, Lamia, d aɣrum n nneɛneɛ. Lamia. Thenna, nekk, thenna, ayen i yessenɣes d aṭas. Aɣrum n nneɛneɛ, Lamia, tessewwayeḍ. Alors, à Paris, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Yella uɣrum n bibras. Yella uɣrum n lebṣel. Aɣrum n nneɛneɛ. Aɣrum n leḥwal. Aɣrum n nneɛneɛ. Après, felgu. Felgu daɣen lha. Nekkni wiyima nxeddem-it dina ɣur. Mbeɛd ad Awal i wagi i d-iqqaren akka azul. Azul fell-awen yiwen, moi-même azul a Tudert, moi-même azul. Ama nekkni tura nxeddem lɛesba, kunwi ur txeddmem ara waqila. Xaṭi. Voilà. Twalaḍ ayen akka i s-txeddmem kunwi lɛeṣban. Nekkni nxeddem-it i uɣrum-nni. D'accord. A Balbal, aɣrum n nneɛneɛ tesseḍuyeḍ. Neɛma Rebbi s lxir. Yelha. Salut leḥmala. Azul. À Paris, ça va? Ça va, i kemm? Alors, le concept, Alicia, c'est quoi le concept? Le concept, ma twalaḍ meyya lɛib, c'est ḥaca nekkni kan, ḥna fi ḥna. Alors, le concept. Ṣbeḥ am d-qqareɣ d acu-t le concept, d acu-t le sujet n wass-a. Balbal. Le concept, c'est que nexdem un outil de matching, win yebɣan ad yezweǧ ad d-yali. Irgazen en guest, tulawin en message privé, bezzaf ṣṣut-a ɣur-k. Irgazen en guest, tulawin en message privé, sérieux. Voilà. Nekkni ntabaɛ tiḥkayin ama d ayen tewwḍem ar zzwaǧ. Nekkni, on est des gens modestes. S leɛqel-nneɣ kan. Win yebɣan sérieux ad d-yali, win yebɣan ad inavigi, ad iruḥ ar les lives, wellah ɛerfit, nɛedda f yiwen n live. Win yeqqimen, win yeqqimen, nɛedda f yiwen n live. Yes, c'est vrai. Yiwen n waḍu d asemmaḍ. Nniɣ-as, ay, ay, ay. Xṣer zzman. Ur fhimeɣ ara, tufiḍ yiwen n live, neɣ ur fhimeɣ ara. Akka ẓriɣ, ẓriɣ. Teẓriḍ akk? Ticeggeɛ-iyi-d, la, ma lliɣ di live. Oui. Uɣaleɣ akter FBI tura nekki. Ad xedmeɣ avec les 49 personnes i yellan deg live-agi, ad proposer un sujet pour ce soir. Ktbut akk di les commentaires asujet tebɣam ad nehder fell-as et on va sélectionner le sujet. Voilà. Zzwaǧ, le couple, tout ce qui concerne le couple. Tout ce qui concerne le couple. Acu tḥemmel wergaz ar tmeṭṭut? Ah, c'est un bon sujet. Bah oui. Balbal FBI. A Balbal, ula d kemmi, iwet-ikem-id waḍu d asemmaḍ akkagi. Tura minute. Leɛnaya. Semḥ-iyi akk d wergaz-iw dqiqa-nni, fkiɣ-as 5 dqayeq n l'écoute. Ya, on, il faut écouter. Ḥwaǧ, mus qqimeɣ ara 5 dqayeq, silence. Serseɣ akk les écrans, serseɣ akk tilifun, ad smeḥsiseɣ, concentré akka i ɣur-s ad yezɛef. Nɛejbed-d asujet, ad nehder fell-as. Yesɛa lḥeqq a Lamia. Wallah. Ah, bien sûr. Tu donnes plus d'intérêt pour autre chose que lui, il devient jaloux. Eh, yebda yettuɣal jaloux, mi s-nniɣ, ah, ouais, c'est ça. Ma timɣuren tuɣalen am C'est quoi la différence entre l'amour d'un homme et l'amour d'une femme? Bon sujet, Mohamed. Je dirais plutôt, nous, c'est que la valeur beaucoup plus, c'est l'amour de l'homme neɣ de la femme. Généralement, c'est la femme, pour moi. L'amour, c'est un sentiment, c'est un compromis, c'est beaucoup de choses. Il n'y a pas de différence quand il s'agit de l'amour. Non, la femme, elle est sentimentale, elle est trop sentimentale, elle est sensible et tout. C'est pas comme l'homme. L'homme, il est trop. Il y a aussi des hommes sensibles, hein, pardon. On n'a pas dit y a pas. On n'a pas dit y a pas. Salut Marseille, ça va? On dit. Ça va, cwal fell-awen, amek tettilim urkulli? Ṣaḥa lɛid-ik, ça va, alḥemdulillah. Ṣaḥa, ṣaḥa lɛid-nwen, ṣaḥa lɛid a Muḥsin. Donc, on disait, llan yergazen i yesɛan un caractère dur, mais au fond, ḥninit grave. Ah, ça parle de moi. Donc, c'est tout moi, ah ça. Bon? C'est tout moi. C'est tout moi. Eh, c'est sûr. سبحان الله. Sɛeddi-t ar test, a Lamia, sɛeddi-t ar test, ad nwali ma ḥnin. Eh, Marseille, nessen-it acḥal aya, kɛas sɛeddi ar test. Exactement, l'amour et la sensibilité. Thedder deg la place n yergazen. Aya, yerǧa xedmeɣ l'affiche i isem-is, isem-is. Mi d-tefkiḍ le prénom-inem, tebɣiḍ ad m-xedmeɣ l'affiche, leɛnaya. Ini-as d tasa i ɣ-yeǧǧan d taḍsa. Voilà. Ah ouais. Tasa yeǧǧan taḍsa. Et ah, c'est pas donné à tout le monde, hein. Là, il y a des gens qui et je dirais, ouais, c'est ça. Alors, on va commencer par le premier sujet, le premier sujet d winna n Tewfiq. Qu'est-ce que les hommes aiment chez les femmes et qu'est-ce que les femmes aiment chez les hommes? Voilà. Après, on aura le sujet n Muḥend, i ɣ-d-yennan, c'est quoi la différence entre l'amour d'un homme et l'amour d'une femme? Après, on aura le sujet, non. Donc, à votre avis, d acu les filles, elles préfèrent chez les hommes, et d acu les hommes, ils préfèrent chez les femmes? Nekkni akkagi kan, sans réfléchir, ad d-nini les filles, elles aiment l'argent, les hommes, ils aiment la beauté. D acu? Imɣaren, ar ttawin tiqcicin jeunes, 20 ans. D acu, semḥ-iyi, acu, semḥet-iyi a Lamia. Meɛna ma ad d-ihder yiwen, ur s-ttkupit ara la parole, armi ifuk, armi ifuk. Voilà. Voilà, akkagi, nenna-ten-id akk. Alors, dans les commentaires, init-aɣ-d qu'est-ce que les hommes préfèrent chez les femmes et qu'est-ce que les femmes préfèrent chez les hommes. Ḥadret belli nekkni live n zzwaǧ, ma tebɣam ad tzewǧem, vous êtes prioritaire. Alors. Moi, je dirais Firouza. Ah, qui pose la question. Voilà. Ah, ur teẓriḍ ara keččini. Xaṭi ẓriɣ, acu ẓriɣ, pose la question à l'imam. Non, c'est, il a proposé un sujet. Oh, Firouza, je propose un sujet, bah, chacun son tour. La bienveillance, i wen-tenna Amal. Ki-qqar laman. Ma tufa tameṭṭut laman ar wergaz, ad tḥemmel-it. Laman. Donc, tirrugza. Ouais. Ça revient à tirrugza. D acu d laman-agi? D acu tessneḍ, yeɛni, laman-agi? C'est pas tout, c'est Naɛam. Tixer-as ad tfak. Fak-d a leḥmala, fak-d. Ma tufa ɣur-s laman, la confiance, elle est confiante, ur tettagad ara, azekka ad tt-yeǧǧ, s'il y a quoi que ce soit, car laman. Laman. Ouais. Acu mi teqqaremt laman? Est-ce que laman deg idrimen? Neɣ laman la sécurité, laman, kullec, la sécurité, c'est ça, sécurité financière, sentimentale, kullec. D acu tagi laman? Ayɣer ça existe tameṭṭut, ça existe tameṭṭut yettuggaden ara se faire quitter? Yettuggaden ara s-iruḥ urgaz-is? Bien sûr, ça existe. Bien sûr. J'ai pas compris, je suis à Marseille. Tirrugza, qqaren tirrugza, la sécurité, tiqcicin. Alors, acu i ɣ-d-tennamt daɣen-nni? Tennamt-aɣ-d la bienveillance, la confiance. Amek la confiance ur tt-tettafeḍ ara deg urgaz? Imagine argaz ur t-tessineḍ ara. Qu'est-ce qui va t'attirer? T'attirer. Qu'est-ce qui va t'attirer? La confiance vient avec le temps. La confiance, ça se construit et ça se gagne. Voilà. Effectivement. Ça, c'est pas lḥaǧa ara tafeḍ directement ar urgaz. Mačči d ayen ara tafeḍ. Argaz ur yesɛin ara tirrugza, ur yesɛin ara awal, wigi jamais ad ten-tafeḍ plus tard. Donc, argaz yesɛan awal, am d-yenna awal, ad yeṭṭef deg-s et tout, bah, c'est ça. Déjà, wagi, Oui, je suis d'accord. Argaz, la sécurité. Donc, on revient toujours belli le côté-nni n tmeṭṭut, tameṭṭut, elle a besoin de protection, ad tḥuss iman-is attan di leɛnaya n urgaz au final. Voilà, c'est ça la sécurité, Lamia. C'est ça, elle se sent en sécurité. Toujours, ad tettḥessis belli je suis là. Kullec, kullec. Mačči, ma balix ana, son comportement, lhedra-ines d lḥaǧa, son comportement, c'est autre chose. Fehmeḍ? Amal, on parle d'un homme qui prend le temps de comprendre et d'aimer sa femme. C'est bien ça. On peut jamais comprendre une femme, hein. Oui, effectivement, ça. On peut jamais comprendre une femme, c'est vrai. Oui. La femme, il faut être une femme. Il faut être une femme pour comprendre une femme. Non, même une femme, elle peut pas comprendre. Ayɣer? Parce que tameṭṭut tettbeddil les hormones-ines, tettbeddil kullec. يعطيك الصحة. S'il prend le temps de comprendre sa femme, on dit, ah, je vais pas, parce que oui, on a des hormones, de temps en temps, mais s'il prend le temps de comprendre le changement hormonal, ça, c'est de la bienveillance. Mačči tout au long de sa vie. Ça fait argaz-nni kul. Tout au long de sa vie, il doit comprendre. Ça fait argaz-nni kul ilaq ad ɣren médecine. Non, pas du tout. Xaṭi. Ça dépend. Muqel, tiyemmatin-nneɣ, un simple exemple, les mamans-nneɣ ad d-ikcem baba-tneɣ yeɛya deg uxeddim, des fois ad yennervi, des fois ad yergem Rebbi meqlubi, des fois akkenni la maman, elle le comprend. Elle fait des efforts pour comprendre, meskin yeɛya, ah balak yella wi t-yesqelqen. C'est la même chose. Akken tameṭṭut, elle prend le temps de comprendre son homme, l'homme aussi, il doit prendre le temps de comprendre sa femme, les situations. Oui. Compris? Toutou, ali donc, ma tebɣiḍ, Toutou, ali donc, ma tebɣiḍ l'annonce. Nekkini, c'est vrai, un homme ad yefhem, il va prendre le temps de comprendre, ad décoder tameṭṭut-is. Yiwet tmeṭṭut kan à Marseille, mačči comprendre les femmes. Yiwet tmeṭṭut que tu dois comprendre, yiwet tmeṭṭut que tu dois tissineḍ. Mačči di ṣṣeḥ, si on essaie, mais malgré ça, ɛla kulli ḥal, quand on essaie de généraliser, c'est, les hommes, ils sont comme ça. Neɣ, il y a des choses de ṣṣeḥ, c'est masculin, féminin. Mais il y a des choses, anda tameṭṭut-ik spécifiquement, ilaq ad tessefhmeḍ, ad teẓreḍ di la période-agi, neɣ peut-être elle est plus irritable, ad truḥ s leɛqel, neɣ tu vas l'éviter, neɣ ad d-yaweḍ le moment anda tecreh, il y a des choses qui lui font plaisir, ad s-tessexdmeḍ le plaisir. C'est ça comprendre une femme. Tulawin, aql-aɣ neffeɣ-d si le sujet, acu i ken-iɛeǧben ar tlawin? Il y a plein de choses. Il y a plein de choses. Surtout lɛebd daɛni ur yesteɛrifen ara s les erreurs i yexdem. Am tmeṭṭut am urgaz, c'est grave. D ṣṣeḥ, ma yella yiwen, il tombe jamais de cheval. Prendre un peu de recul, oui, c'est vrai. Ma txedmeḍ lḥaǧa ur testeɛrfeḍ ara. C'est grave. Acu i d-yettaɛǧaben, am d-iniɣ acu i d-yettaɛǧaben di tmeṭṭut a Lamia? Eh? Oui. Lḥaǧa-agi ma anonceɣ-aɣ, ruḥ ad tessneḍ. Voilà. Dinna akk ẓẓun. Non, lḥaǧa, nekkini, xaṭi, nekkini, personnellement, lḥaǧa qui m'attire, tamezwarut, qui m'attire, s wacu tezmer ad teǧhed tmeṭṭut, d acu? Leḥya. Timide. Une femme timide, neɣ leḥya, une femme i yettḥezziben. Une femme yettsetḥin, une femme qui parle pas à haute voix, une femme qui, bon, tafeḍ tesɛa lhiba, akka, tefka leqder i yiman-is, mais mačči, tu vois le genre de femme qui parle à haute voix, akka, un genre de... Ah, Elle sait parler. C'est vrai que c'est pas très féminin, ouais. Nekkini, tameṭṭut, ma twalaḍ tameṭṭut-agi s ccɣel tesɛa leḥya-nni, tesɛa leḥya-nni, c'est le premier critère. Alit-d, alit-d ṣḥab les commentaires, ma tebɣam ad d-tefkem tikti, ah. Mais je vous préviens, ad d-alim, ad d-tefkem l'idée-nwen, akk ad truḥem, ah. Teẓrim ad ttusmeqqiḍem, parce que nesɛa aṭas imukan. On n'a pas beaucoup de place des guests. Donc, win yesɛan l'idée, ad d-yali, si partager, merḥba, mais Après, mačči tin, il fait semblant pour plaire. Jamais il fait la timide, neɣ acu. Tin ixedmen akken. Le temps va finir par... Mais comment tu vas deviner? Comment tu vas deviner? Détecteur. Avec le temps, tu vas le deviner. Voilà. En fait, ɣef wacu i m-d-qqareɣ. En fait, uqbel ad t'engageḍ akked, c'est bien d'observer, d'observer une fille, neɣ une femme, tu l'observes pendant un moment, tu vas apprendre à l'analyser et tout, et après, et s'engager yid-s. Ccɣel ma yella ad tt-tissineḍ kan akkagi direct ad tẓedmeḍ ɣef uqerru. Semḥ-iyi a gma, acḥal un moment-yagini? Acḥal un moment-yagini pour vous? Ah, un moment, bah, je peux prendre mon temps, j'ai pas, il y a rien qui presse pour moi. Du moment que je m'engage pas. Du moment que je m'engage pas yid-s. Le temps-yagi, tout dépend des situations. Oui, mais la, exactement. Twalaḍ kul ass, ça fait tzemreḍ ad t-découvriḍ rapidement, mais la, twalaḍ une fois par, tjemɛem-ken leḥwayeǧ une fois par hasard, oui, tu peux prendre, zeɛma, ad truḥeḍ quelques mois. A Belbel, on est d'accord, a Belbel, on est d'accord que ma tissineḍ bnadem, ccɣel amek, ccɣel au début, ccɣel tissineḍ pour amitié, akked ma tissineḍ bnadem pour une relation, ccɣel, tu vas pas lui donner la même apparence. Oui, effectivement. C'est ça qui donne un charme à une femme. Lmektub-ik a Tufiq. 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 Ay, acḥal i tettṛaǧuḍ. Ṣafi, nettɣal ad nalal lgaz, day. Xaṭi, xaṭi. Amkan-ik ici, je parlementaire, ula kečč i xedmeɣ dagi. Lweqt akked tesɛeddaḍ akked-i. Tu l'as gagné, haut la main. Ah oui? Ouais. Dayen, rebbaɣ tasa fell-ak ula d kečč. Merci. Alors, ad d-akken akkagi. Ma teǧǧa-t daɣen tegla, ma teǧǧa-t. Ah, non, rebbaɣ akk tasa f les modérateurs-inu, winna. Ini-as kan ad d-tawi l'OMO, ini-as kan ad d-tawi l'OMO yid-s. Ini-as glu-d s l'OMO. Normalement, ini-as ma tesɛiḍ OMO. Yeɛni, waḥed lmektub-ik a Tufiq, lḥemdullah. Ah, neẓra ɛad. Surtout ma tettɛeyyiḍ fell-i, as-iniɣ ruḥ kan ar Lamia. Ruḥ ar Lamia, ma txedmem stage. As-iniɣ uɣal ar Lamia, ma texdem formation. Nekk ɛyiɣ deg ttṛebbiya. Qul amek ay d-awi l'OMO. Amu d-wara l'OMO. Amu d-wara l'OMO, c'est pas la peine. Ilaq ad tessineḍ qbel ad ak-d-awi. Balak ad ak-d-awi un parfum que tu n'aimes pas. Amek ara xedmeɣ tura? Ah, ma tewwi-d lparfum, ɣer lqaɛa. Alors, Karima. Ay d-ini daɣen tettaɛǧab ara, ur tettaɛǧab ara tagi Tufiq. Dayen, ad désespérer. Kabyle, situation matrimoniale, jamais marié. Ouais, Michli. Elle est de Michli. Wala zzin di Michli, ttxemmimeɣ weḥd-i. 42 ans, c'est di Paris. Jamais mariée, sans enfant. Elle veut avoir des enfants normalement. Peut-être quand même. Niveau universitaire, bac plus 3, jbed Rebbi. Di tmurt, dagi, txeddem, tettɛawan iman-is parce qu'elle est en situation irrégulière. Oui, au moins yiwen i teqqar. Envie d'avoir des enfants. Lqedd-is. Je sais pas, mobilité attan di Paris, donc on va dire de la région parisienne. Imawlan-is, je pense, puisque tesɛa les papiers. Elle travaille si c'est nécessaire. Sportive, je crois pas. Sinon, ce qui est Susmem, ḥebsem lenfas-nwen. Ad naf tameṭṭut i tufiḍ. Ad nettraǧu nwali la taille. Bon, dans la taille, susmem. 1m69. Elle est grande quand même, 1m69, je suis à peu près de la taille. Lqedd uɣanim. Avec talon, neɣ bla talon? 69 nekkini à plat. Xaṭi, normal, normal, c'est basket, situation, ta, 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 religion. Est-ce que tenniḍ-iyi-d lḥaǧa ɣef la religion? Religion. Ah, xaṭi, ula d nekkini tbaneḍ-iyi-d di la photo, ur d-tbaneḍ ara 1m69, 1m59. Ayen Tufiq, rriɣ-tt-id ɛecti. Tufiq ikupi lmayk. Tufiq, attan ad tḥessis. Kupi ara ttḥessiseɣ. 1m59. Il est maniaque, Tufiq, Karima. Il est maniaque. Isem-is Karima? Nniɣ-ak-d isem-is Karima. Alors. Religion. Amek i kem akked la religion? Ur d-qqar ara uxtina d ayagi. Tufiq, kečč tettesseḍ occasionnel neɣ ala? Ḥebseɣ tissit, ça fait 4 mois j'ai arrêté carrément. Ah, yeḥbes. C'est occasionnellement, à quelle occasion, mais ḥebseɣ. Ad tzewǧeḍ, ad tuɣaleḍ ɣur-s. Ah, xaṭi. Le temps kan iruḥ d argaz dagi ɣur-i. Xaṭi, wallah, wallah, dayen, je le saoule bien assez. Skiddibeɣ ara kra. Wallah, ma skiddibeɣ. Ça fait 4 mois. Je le saoule bien assez. Qqar-as berka-yi. Non, c'est pas, non, c'est pas ce que je voulais dire. A Tufiq. C'est pas ce que je voulais dire, a Tufiq. Lmacakil ad tuɣaleḍ ɣur-s. Lmacakil akter, ad tzewǧeḍ kan, akter, les problèmes, tuɣaleḍ ɣur-s. Ama xaṭi, lmacakil mačči ad sweɣ lwiski, mačči lbira. Voilà. Xaṭi, la ḥebseɣ, ḥebseɣ carrément. Ça fait 4 mois. La setteɣ occasionnellement, setteɣ chaque week-end, akka quand je fais des soirées, umbeɛd, voilà. Tas, voilà. Deg wasmi kan, weltma, ayen uɣaleɣ deg tmurt, deg imir ḥebseɣ kullec. Lɛali-tt. Pratiquante. Ǧula, ma sɛiɣ zzit. La photo-agi i d-tceggɛeḍ akka, Karima, tebɛed, ha? Ah, mi txir ara yiwet lɛali-tt i tebɛed, ṣafi. Ma teqreb beɛna kullec. Diri-kem, di, Allah, takem ṣubba leḥmala. Allez, Voilà, c'est ça. Nnas kan ma txeddem aɣrum n bibras. A Karima, est-ce que txeddmeḍ aɣrum n bibras? Répondez-yi-d kan en commentaire. Ma txeddmeḍ aɣrum n bibras, beɛna kullec. Dayen. Aɣrum n bibras, seksu leḥcic-nni, xaṭi, c'est fini. Wallah, a Lamia, wallah, ar t-id-xedmeɣ aɣrum n bibras. Xedmeɣ-t nekki daɣen, tikwal ar t-id-xedmeɣ. Wallah, ar xedmeɣ-t-id. Kaḥ Rebbi, ma ssneɣ, sɛiɣ ameddakel-iw n Tizi Uzzu, la tameṭṭut-is, à chaque fois texdem, yettawi-yi-d. Ar d-kem uxaz. Aya txeddem aɣrum n bibras, terwi. Aya, très bien. Bah oui, ṣḥab Micrim, nekkni. Aɣrum n bibras. Allah, Allah. Aɣrum n leḥwal. Qqaren-as daɣen kida aɣrum n leḥwal. Aɣrum n leḥwal, qqaren aɣrum n leḥwal. Tebɣiḍ yiwen normal kan, neɣ tebɣiḍ yiwen bac plus 5, a Karima? Yani bac plus 5, dɣa dayen beɛna kullec. Nekk sɛiɣ bac plus 15. N ddunit. Ya ḥesra. Bah oui. Bac plus 15 n ddunit. Ok, tu cherches un homme de 43, donc, mi 42, de 43 à 55. En France. D aqbayli. Sport akk indifférent, ccemma, l'alcool, tissit, ur msewqaɛ lmeɛna, neɣ tesɛiḍ kra les exigences? Leqraya, zeɛma, ma yeɣra, c'est bien, ma yeɣra ara, yeɣra ddunit, c'est bien daɣen. Sɛiɣ taqcict-nni, c'est un pionnier grave. À partir de 45 ans, yexdem leqraya. Ma yexdem pendant 20 ans, yiwet n di la fac, netta yiwet n uxeddim. Yeɣra ddunit, acu s-id-iqqimen meskin, ma yewweḍ yiwen 50 ans. Acu s-txedmeḍ i diplôme, ma yella faqir. Dafeɣ bac plus 5, faqir. Oui, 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 j'ai vu, Karima, j'ai vu. Bon, le minimum administratif, la majorité, ça va, c'est lui qui ne tient pas la majorité. La k-id-qqaren l'ordonnance, ma tɣriḍ l'ordonnance, tafek teɣriḍ. Ah, l'ordonnance. L'ordonnance. Ah, la, ouais, la, des ordonnances, là, tu peux pas, Rebbi ma tzemreḍ. Ciṭuḥ-nni. Un courrier, déjà, ma tessneḍ ad teɣreḍ, tessneḍ ad tektebeḍ. Ma tessneḍ ad teɣreḍ, tfehmeḍ, c'est déjà pas mal. Ad tɛemreḍ le formulaire, c'est tout l'étranger, ḥaca les formulaires. Ɛemmer formulaire, formulaire, Lamia. Nɣan-aɣ s les formulaires. D ayen isehlen akk. Tesɛiḍ cwiya l'administration, d acu, la, la. Ah, ma ur yessin ara yiwen, yella GPT yettɛawan-aɣ. Wallah, tura yella GPT, wallah. Il y a les moyens. Yif 15 les ingénieurs. Bah oui. ChatGPT, ma tessineḍ ad tebɛeḍ ad txedmeḍ un courrier, tu demandes à GPT, wala ma tenniḍ-as d lebel. Ma tenniḍ-as c'est un écrivain, akteṛ n l'écrivain. Ata sɛiɣ weltma ki dayni, il est prof de français. De temps en temps, il pose des questions à ChatGPT. Ouais. Des courriers. Alors, tak, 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 ad matchi ihi. Ẓer netta. Ǧaɛfar, Ǧaɛfar, acu i Ǧaɛfar? Alors, Karima. جا مكتوبك يا كريمة. مبروك عليك. Ha, nekkini ɣriɣ ddunit, ɣriɣ laxert. Ɛezrayen. Allah yeǧǧina. Acu akka teɣriḍ laxert, d lǧen keččini, neɣ? Ɛezrayen. Ɛezrayen i tuɣaleḍ. Bonsoir à Diamant Bleu. Akka i d-qqareɣ a Diamant Bleu, mais c'est que ça répond ara. Ǧǧiɣ-d la bonsoir. Wissen anwa-t Diamant Bleu-yagi, neɣ? Xedmet les commentaires, lɛiz les commentaires. Azul fell-awen. Salut. Salut Sabrina. Ça va? Ça va, ça va, alhamdoulilah. Wesh bik? Oui, ça va. Bien, ouais. Ça va bien, salut. Dima titi. Ah, Rebbi, toujours. Diamant Bleu. Elle est dans le Diamant Bleu. Ha-t-an, ha-t-an. Tu as perdu un stylo. Azul, akken i k-yeqqaren, tusa-d tgujilt ad teddu qersen ṭṭbul, akken kini. Wallah. Mačči am GPT, 15 les ingénieurs am d-qqareɣ. Wallah, aṭas les métiers qui vont disparaître. Aṭas n wigi bac plus 5, dans quelques années, di sɛin ara lqima tellement GPT, il va les remplacer. Qu'est-ce qu'il fait dans la vie, Toufik? Mačči d yiwet. Ak mačči ɣef am d-ɣreɣ la fiche n Toufik. Toufik, ɣer la boîte yaḍnin. Gar-asen yettmudiri a Lamia. Belbel, ɛemri, rak هنايا. Salut Sabrina, ça va? Wallah ma ça va, taɛzizt. Ayen. Positif. Yak dayen tekkseḍ tuɣmest-im? Neɣ mazal? Tekkseḍ-tt-id iḍelli. Wallah, ar ḥaca akked kif mačči Toufik. Tu es le seul. Am d-ɣreɣ le profil n Toufik. Tu m'écoutes, hein? Et tessneḍ a Karima, akken mačči akkus. Toufik, il a 50 ans, il est à Paris. Jamais marié, s nexdem. Netta, en réalité, yexdem un mariage akked tṛumit. Voilà, win xedmeɣ, xedmeɣ lekwaɣeḍ-iw. Taṛumit i yi-ɛawnen texdem lekwaɣeḍ, voilà. Donc, zemreɣ ad kkseɣ le mariage-nnek. Kkseɣ-t. Mariage. Qqareɣ-t-id quand même, ur ttuɣ ara. Il a pas d'enfant, yesɛa un niveau lycée, il est transporteur, il est transporteur, ixeddem di la logistique. Ixeddem aṭas. Ḥku-yaɣ-d akk, yettzuxxu-d. Non buveur, non fumeur, xaṭi ccemma, d afennan. Yekkat amandol. Yettɣenni. Très bien, yettɣenni très bien. Il est non pratiquant. Yettuẓum kan. Ma mreḍ ara ttẓummuɣ ara. Ah, yettuẓum ara t-id-hduḍ, ah, s-id-rreḍ s abrid. Ma d wagi d lhidaya, kul yiwen acu d lhidaya ɣur-s. Il cherche une femme, ad tili au moins niveau bac, musulmane, entre 30 et 45 ans, en France. Taqbaylit. Elle est sportive, nettat a Toufik, ah. Teqqar xeddmeɣ sport. Tecka-d deux photos, nniɣ-as tḍeɛfeḍ a tin. Kečč thelkeḍ, ak teqqar sport. C'est bien. Azden-aɣ aserbitma. Yebɣa ara une femme divorcée, yebɣa ara une femme, yebɣa yiwet la femme jamais zewǧ. Il accepte une femme en situation irrégulière. C'est la seule concession i ɣ-d-ixdem Toufik, c'est les papiers. Baqi akk ilaq ad tili W. Ad ken-matchiɣ a Toufik, ad ken-matchiɣ ihi a Karima, répondit kan ma yella ok. Mačči nettat. Azul a Amira. Terga la boîte. Oh, match Toufik. شحال قدك يا توفيق؟ نخدم يعني القد. Mètre 76. 1m76. Ça veut dire 2 centimètres, c'est la dernière fois. Ur nɛara sidi, mi ad kemm ur d-tecliḍ ara sɛiḍ l'Alzheimer. Cra la rini بالطالون. 1m76. Ihi, akk kem ixuṣṣen a Karima, bac ad d-tiniḍ mačči d la taille. 75 neɣ 76, 75 neɣ 75, d acu, din kan, din kan. Din kan, din kan. Karima, ma yella tu es sérieuse. D abǧawi. Ur tettbiɛeḍ ara, t'as pas écouté. Il est de Béjaïa, Sidi Ɛic. Sidi Ɛic. Il est modérateur akked-neɣ, nessen-it, nessen-it très bien. Sidi Ɛic sur Seine. Modérateur les commentaires. Modérateur complet. Karim, WhatsApp i t-id-nekkes meskin. Parce que d aqerɛaǧi. Ur ɣ-d-iqqar même pas axir ṣṣbeḥ. Kkes-it-id. Kuni ṣṣbeḥ ad tesleḍ bonjour, bonjour, axir, bonjour. 15 n bonjour am d-iṣbeḥ ṣṣbeḥ. Ok, Karima, puisque tu es d'accord, tu gagnes le numéro de téléphone. Tu m'envoies ton numéro de téléphone, ad s-t-fkeɣ i Tufiq, ad d-ilaɛi téléphone. Ad tqeṣṣrem, ad twalim ma temsuɛadem neɣ ur temsuɛadem ara. Azekka. Yo, yo, yo. Ad ruḥeɣ, a Balbal, ad ẓalleɣ snat rekɛat, cukr lillah, mi bdan les modérateurs ad ttwexxiren seg ubrid. Ad tizem. Waxxa, akken nniḍen, awexxer yella, yella. Mais akken Ibda iferreǧ Rebbi ɛla les modérateurs, les modératrices. Mebṛuk a Paris, wallah. Trisagini anda? Walaɣ ara, mazal walaɣ ara trisagi. Modérateur. C'est, matchiɣ-kent akk. Au moins yiwet tikkelt. Ulac ur matchiɣ ara jamais. Ḥaca Tudert n Tafat. Mazal ur t-ufiɣ ara. Tmatchiḍ-iyi? Tudert ḥmana, nekkini jamais. Anwa wagi iṣubben? Anwa wagi iṣubben? Ah, meḥqeɣ ttmuɣ-d. Anwa wagi iṣubben? Ayɣer i tṣubbem, ayɣer? Ami kumaṣan ad zewǧen les modérateurs, tṣubbem-iyi. Les modérateurs, iḥeqqa Marseille, ur k-id-nerna ara. Ad tzewǧeḍ a Marseille? Ad tzewǧeḍ? Asma yekteb. Qebleɣ-k. Ah, Rebbi. Apik, les annonces pour Gazen, di lgast. Ça y est, proposé, match accepté. Yo, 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 yo. Aǧi txemmeɣ l'annonce. Tmeɣriwin, a teqcicin, xemseɣ-d la musique tmeɣriwin, atan match Tufiq. Ɛli yersan, Ɛli yersan. Ɛli tteswira. Aṭas kan i tessexdmeḍ. Ceggɛeɣ-am-d la photo-iw a Lamia. Anwa? La photo n weɣrum. Yeɛni tɛeddi-d ẓara. Wallah, nekk i t-id-ixemmen. Afac-nni ɣer la pause café, tt-id-ttḥewwiseɣ. Eh. Aya, la photo. A Balbal, nniɣ-as i Paris yugi-yi, nniɣ-as i Consul Ṣebḥati yugi-yi, nniɣ-as i Marseille yugi-yi. Ad kemm i yesqerṣen la bouée-nni. Ugin-iyi akk. Nniɣ-as ad ruḥeɣ s la bouée. Nniɣ-asen akk ugin. Ur s-nniɣ ara i Meqqran. Kečč i tebɣiḍ i célibataire. Ḥebbes daki. Nniɣ-as i Lamia, nniɣ-as i Lamia ad ɛawdeɣ la fille tegguma. Yeqqim akken. Mazal syiɣ ara d-Meqqran. A Meqqran, tzewǧeḍ? Yugi ad d-yenṭiq ara yakk. Maɛlic. Sisya, anda truḥeḍ? Ah, lawan-agi ttruḥun akk les Ay a lxir-inu. Hatan a Tufiq, ay a lxir-inu a Tufiq. Neɣ Rebbi zuǧ Paris tbur aya. مبروك كلشي، مبروك، إن شاء الله، إن شاء الله كما نقولوا تصدق لك. Ha Karima, lukan ad taɣeḍ Tufiq meckin d iḍebbalen. Am d-yawi iḍebbalen akk n Paris, am ten-id-yawi. Déjà di live da kan nexdem tameɣra. Déjà di live. Spécial tiɣratin. Tufiq s umundal. Donc, a Tufiq, anda-k, ceggeɛ numéro de téléphone, anda-k? Ceggeɛ-iyi-d axaṭer numéro de téléphone n Tufiq. Tɛeddim-d fell-ak, nerqu aman ad teswem, bac ur tettuɣalem ara ar daki. Ruḥ ẓer-iyi-d snat, ccafɛa u lwatr, ṣebr-iyi, tuɣal. Ccafɛa u lwatr, d listixara deg umkan n lḥasanat, mačči d listixara. Atan ceggeɛ-ak numéro a Tufiq. Tad yecceḍ ad iruḥ, ha? Tad yecceḍ ad iruḥ. Ncallah hala, ncallah hala. Tufiq, atan akken tebɣiḍ akken, ha? Ḥader. Txeddem ccɣel, ménage tban. Tban, weḥda, weḥda, bac i d-tekker, ur d-nniɣ ara kullec, mais yeḥseb bac i d-tekker. Weḥda, weḥda kan, sɛu leɛqel, rẓen ad tzewǧeḍ. Ma yella kra i ixuṣṣen, lḥaǧa i ixuṣṣen, tella lḥaǧa nniḍen. Non, y a pas de problème. Tranquille, tranquille. Ncallah fiha xir. De ma part, là, tranquille. Ncallah ad kem-yeɛǧeb, ma Ncallah. Ncallah, ncallah. Ad truḥeḍ ad tessiwleḍ tura, tebɣiḍ ad testeqsiḍ ad tessiwleḍ tura, neɣ zemreɣ ad yi-teǧǧeḍ? Ɣiwel. Ɣiwel, ɛyiɣ tura. Ncallah, c'est à Paris, bye bye. Attan il est minuit. Aslulwa. Minuit, yeɛni, tesɛiḍ kra rendez-vous, neɣ? Félicitations, Tufiq, ad k-teqqar félicitations, Doudouche, ad k-teqqar félicitations, Licia. Merci. A Karima, isem-is a Karima, nettqeṣṣir kan, tekkes aman. Ẓer Lamia ad teslulwa. Ẓriɣ ara tura. Minuit. Urgaz wi d-yenna acu yeḍran. Ah, wala Lamia jamais tifeḍ deg uslulu. Yak. Sûr et certain, 100%, akk ya. Avec 100%. Bɣiɣ ad sekreɣ lǧiran nekkini. Mačči akken. Kan akken. Salut, ça le gère, وهادي. أيوة، j'allais dire ça. Mačči timaṣriyin, Lamia, timaṣriyin, timaṣriyin, amek i xeddment timaṣriyin? Timaṣriyin. Des fois, akka i ccɣel deg zzir, parce que Doudouche, ad k-teqqar, vas-y, mon crâne, wa i d-nsel. Ah, ya Doudouche. Ad d-kkren akk dinna anda telliḍ, akken acu i yeḍran. Ad k-tawi la police. Tapage nocturne, tapage nocturne. Kra n wass, kra n wass ad texdem avocat, ad t-id-tceggeɛ. Ad d-tawi dagi. Sabrina, ayɣer aql-ikem pause café, ayɣer? Ay, Tufiq, meqqar anda telliḍ ɛni? Mačči d nekki, meqqar. Ad neffeɣ, ad neffeɣ deg uxxam. Mačči d nekki. Mačči d nekki. Paris, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ tura, siwel-d normal, ah. D iberkan i d-iɛeddan s trottinette, serrḥen lmusiqa. Ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ tura, ma ur teɛyiḍ ara. Ini-as, d acu s-tettakeḍ ad t-yečč? Leɛnaya-m ur s-ttakk ad yečč, ma tɛeddi ssmana neɣ snat. Ruḥ s restaurant xir. Meqqar. Acu d wagi, Paris? Atan tettumbiḍ tikkelt-agi. Tikkelt-agi ma tettumbiḍ. Ad tessaliḍ kan l'avenir-agi n waṣubba. Ad kem-ṣubbeɣ lehna cwiya. Ṣubbi-yi ma tebɣiḍ. Ṣubbi, ṣubbi. Ad ṣubbeɣ lehna cwiya. Ṣubbi, tella ad yessiwel. A Tufiq, ad tessiwleḍ neɣ? Bah oui. Tufiq yesɛa le siège, parce que Tufiq il est toujours disponible. Donc yesɛa le siège, il l'a gagné. Allô, السلام عليكم. Lɛeslama-k, a Qader, amek-ik? Asɣar azekka xir. Alhamdulillah, ça va. Déjà, déjà. Ça va? Alhamdulillah, kemmini? Labas. Tessawleḍ-as i teqcict-nni neɣ amek? Ssawleɣ-as, mais nehder akken kan, mais tceggɛeḍ ara la photo-inu. Ɛni tceggeɛ les photos kini? Non, tenna-yi-d, non, hedreɣ akked nettat, mais tenna-yi-d ur k-ssineɣ ara akka deg la photo et tout, tu vois. Eh, bien sûr. Eh, sinon, c'est qui tceggeɛ les photos, jamais tceggeɛ les photos. Ḥaca ma tdemandé-yi, demandé ara, donc ur tceggeɛ ara. Nekk i m-d-yennan ceggeɛ-as la photo-inu, non? Eh, ma yella tenna-yi-d nekk i bɣiɣ netta i d-iceggɛen, acu i k-d-nniɣ nekkini? Non, nehder, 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 normal, elle est gentille, hein. Ah, elle est gentille, hein. Acu tessukkseḍ daɣen? Amek tura? Amek ad nexdem tura? Hder yid-s. Ruḥ ad tt-taɣeḍ. Acu tettṛaǧuḍ? Ah, Lamia. Hder keččini la photo-inek, ceggeɛ-as keččini. Zeɛma tsellem, smeḥt-iyi ma tesɛam imeẓẓuɣen, xaṭi ma maɛlic. Sɛiɣ, sɛiɣ ula d nekk imeẓẓuɣen. Ṣaḥit, tfehmeḍ, tfehmeḍ. Amek? Ma d-ɛawed ɛla ḥsab, d-ɛawed ɛla ḥsab, llan zdat, ya. Susem keččini, daymen keččini, daymen. Ah! Ṣubbeɣ-ken akk daɣen, teffeɣ-d tin akken, iṣubb akk lgast. Uɣalet-d, uɣalet-d, ayah! Ad tiliɣ tudert n tafat, acḥal ur tt-ẓriɣ ara. Paris. Ruḥ ad ṣubbeɣ, ṣubbeɣ-ken akk, smeḥt-iyi kan. Smeḥt-iyi a Isli. Ṣubben akk, ad uɣalen akk. Ṣubben, ṣubben, yusef tqaɛet. Ṣubben, ass-n ad d-iǧǧi, ad ddut. Zeɛma ma teslam i lberwi d acu isella, isella ma tsella. Nesla, nesla, yeldi tabyirt, yeɣli bouchon ar lqaɛa, on l'a entendu. Xlaṣ, nesla-yas, nesla-yas. Ḥseb d buhyufizm aql kečči dɣa. Ih, tura keččini, yeɛni, neḥsen, ah, wah, isem-ik a Qader, ma yella terwiḍ annect-agi iḍelli teswiḍ, ass-a teswiḍ, ad k-kkseɣ, Allah, ma ssiwleɣ si teqcict-nni. Azul fell-awen. Salut, ça va? Amek-ikem, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kunwi, ça va? Labas. Amek a Tufiq? Ḥader ad d-tuɣaleḍ azekka, ay Tufiq, yu, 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 nferḥ-ak. Ma tqeṣṣreḍ d tmeṭṭut-ik, ruḥ. Ruḥ. Tufiq, ḥader ad d-tuɣaleḍ a Marseille azekka-nni, ur tessawaleḍ, ur yelli i d-iḍal imi ur wejdeɣ. Psychologiquement, émotionnellement non disponible. Am yeqqar xaṭer azekka. Azekka tekkreḍ ṣṣbeḥ ɣer lxedma. Ruḥ ad truḥ. Ruḥ hḍer akin, ruḥ-d rbeɛ ssaɛa tuɣal-d, ruḥ. Azekka sɛiɣ 1 heure, azekka sɛiɣ 1 heure de travail. Je vais faire une petite livraison, je reviens vite fait. Nettat ur Yestufa toute la journée. Xas ruḥ, ruḥ a Paris, ruḥ. Ruḥ, aql-aneɣ nettraǧu deg-k, ruḥ. Alu, découvrir la vaillance, ass-agi. Tebɣam ad ruḥeɣ tura bac ad d-uɣaleɣ tura? La, la, ruḥ, cwiya. Teqqar-d akk ad truḥeḍ bac ad d-tuɣaleḍ, bac ad ɣ-teḥkuḍ. Teqseḍ ciṭṭaḥ akka yid-s, tuɣaleḍ. Dagi kan i tent-iceɣben, ḥaca les bouteilles tettččarent. Dagi kan ssneɣ-ten. Sinma lxalat, kini ḥader ad sen-teḥkuḍ kra. Karima. Karima, semɛini. Karima. Karima, بعدنا شو تيوك في الواتساب. Karima, laman. Karima, nziduk le groupe. Arid Karima le groupe, arid. Lamia. Arid Karima le groupe. Ad tt-id-nernu modératrice. Tufiq. Mebṛuk a Tufiq, nekk Lamia ken-neǧǧa, attan 6 ma teffeɣ ciṭuḥ. Je profite au moins. 6 ṣṣbeḥ neɣ 6 tmeddit ɣur-wen? Tameddit, tameddit. J'ai des trucs à faire. Akka. Bon, ruḥ. D'accord. Aya. Ok, Ḥmala. Aya. Amɣar, salut. Bonne soirée. Aya, l'équipe. Tanemmirt, tanemmirt. Tapotit, partagit, tapotit, partagit, tapotit, partagit. Giẓer ur t-id-suliɣ, suliɣ parce que ceggeɛ-iyi-d le code-nni 11 caractères. Mi ur ẓriɣ acu ad s-xedmeɣ. 11 caractères. Yenna-yi-d, yenna-yi-d, balak umi tettakeḍ. Yenna-yi-d, balak umi tettakeḍ, ixdem-iyi-d akk, iḥreṣ-iyi-d akk, mais bṣeḥ, ok, j'ai ça et je fais quoi avec? C'était ça ma question, ɣef acu t-id-suliɣ. Atan iɛawed la demande. Awa, xaṭi, xaṭi, nesla-as di tebyirt-nni teswiḍ akkenni. Ah, tuliḍ-d ad tennaɣeḍ akked Macron. Ma tceggɛeḍ-as tafuṭu. Nniɣ-ak aḥeqq Rebbi lɛalamin, ma sawleɣ-as i Ḥasina, xas tixer-ikem. Nniɣ-ak aṭas wergaz-nni. Cfak Rebbi tmesxireɣ nekki dagi. Sérieux, nak? Ajoute, ad enregistrer le code-nni, on sait jamais. On sait jamais, c'est supprimé. Steɛṛfeɣ fell-am. Dagi ẓriɣ belli intelligente. Eh, parce que tenniɣ-as, c'est sûr, kečč dɣa d-aliḍ ad tḍeggreḍ akkenni direct, ad d-teldiḍ tabyirt ɣef wudem-iw. Raju kan ala nekki, raju kan, raju kan ala nekki, raju kan. Teslamt? Raju kan. Llan, llan dagi, llan, akken i ten-isla sa. Aywa. Iḍ-agi, ad ssufɣeɣ Fransa deg Fransa. Xaṭi, Mokrane, zemreɣ ad m-d-iniɣ, il a une super hygiène de vie. Le sport, yettess ara, yettkeyyif ara. Ad ssufɣeɣ Fransa deg Fransa iḍ-agi. Ad ssufɣeɣ Fransa deg Fransa. Partagez live i Célina. Célina tenna-d, tceggeɛ-d zgelli message, tenna-d: "Lamia, ɛni txedmeḍ live ass-agi?" Ah, si Célina, anda akka truḥeḍ akka, Célina? Dudu Cici tekteb akka wa l'Hongrie. Alors, Ṣada Tufiq, tceggɛeḍ-aɣ-d message, tceggɛeḍ-aɣ-d D acu? Asujet, tenniḍ-aɣ-d. Tenniḍ-aɣ-d acu iḥemmlen wergazen di lxalat, atan tufiḍ tameṭṭut. C'est incroyable. T'as vu, hein? Katia, ayɣer? Katia, nɛam, ki lfatca labya, iwala-yi-d kan, yeldi-d yiwet, nni-as lɛamal da, yiwet tebyirt. Hada ccekra acayer. Xaṭi. Ah, jamais, jamais l'alcool. Jamais. Zik. Mubaḥ JSK, lɛeslama-k. Azul fell-awen. Azul. Ça va? Ça va, ça va, lḥemdullah, kunwi akk ça va? Ça va, lḥemdullah. Labas, lḥemdullah. La première fois d-terriḍ ɣur-neɣ? Ala, c'est la deuxième fois, a Lamia, la yakan. Mbeɛd nit-id, mi d la caméra, mi d-sɛiɣ la caméra. Ah, ok. Tnit-id tceyɛeḍ la photo-inek, ma tceyɛeḍ la photo-inu deg le privé. Ur ẓriɣ ara, qqin sɛa sɛa. Iwa, nekkini nniɣ-ak tceyɛeḍ la photo. Alors que tzemreḍ ad txedmeḍ la caméra, ur ḥṣiɣ ara xedmeɣ ccɣel-agi. Si, ceyyɛeɣ-am-d la photo, si, akka i d-tenniḍ. Xedmeɣ la cam. Terriḍ la cam di ṭṭlam waqila, non? Allô? Oui. Ur sɛiɣ ara la cam, portable-iw, nekki cwiya tekka portable-iw. Xaṭer ur ssexdameɣ ara presque toujours. Iwleɛ-iyi kan. Ruḥ, atan xedmeɣ-it. Sɛiɣ la flèche jaune i yellan ukessar, ceggeɛ-iyi-d message bac ad waliɣ acu i d-tceggɛeḍ. Wigi i ɣ-d-yennan j'ai 20 ans. 20 ans, teggareḍ iman-im akken, iban belli mačči d taqcict, iban belli ur tesɛiḍ ara 20 ans. Direct, l'avenir. Balak ur tceggeɛ l'invitation, neɣ k-blokiɣ, ur tkeččmeḍ ara. Iḍelli akka i txedmeḍ, ẓid ay d-iniɣ, yiwwas. Akken amen yiwwas belli tesxeṣreḍ yiwwas, mais chaque jour, xaṭi a winnat. Buɣni 59, azul. Xalti Lamia, atan ceyyɛeɣ-am-d salam. Walaɣ-t. Walaɣ-t. Jamais nniɣ-ak xdem-iyi-d la photo a gma. Xedmeɣ-d la cam, ulac uɣilif. Nɛam, d portable-iw nekki ttwaɣ, xaṭer Maɛlic, atan ceyyɛeɣ-ak-tt-in, xdem-itt-id, accepter, enregistrer. Ḍebber-d portable ur nettwaɣ ara. Tilifun yesɛa deux cam, yesɛa yiwet zdat, tayeḍ si deffir. Ma yella ur teṣliḥ ara tinna n zdat, ad teṣleḥ tinna n deffir. Débrouille ciṭuḥ aqerruy-ik, ad d-tafeḍ. Nwala l'échange-agi, tessexdameḍ la bulle-agi-inu. À chaque fois tceggɛeḍ-iyi-d, mais j'ai jamais écrit quoi que ce soit. Ur k-d-nniɣ ṣaḥḥit, ur k-d-nniɣ efk-iyi-d, ur k-d-nniɣ rien du tout. Weḥd-k i txedmeḍ ṛṛay-agi. Tebɣiḍ ad ɣ-tt-id-tawiḍ zeɛma tik, tebɣiḍ ad ɣ-tkellxeḍ, nekkni xaṭi, ma tzemreḍ ad txedmeḍ akka, xaṭi, ur kem-ttkelliḥeɣ ara, a xalti Lamia, la nehder direct akka, nniɣ-am-d nekki d ajdid ar TikTok-agi, nniɣ-am-d portable, sɛiɣ ara portable lɛali, yettwaɣ-iyi, niti d'accord, niti tzemreḍ ad yi-d-tceyyɛeḍ la photo. Tesɛiḍ portable yesɛa TikTok, tzemreḍ ad tescrolliḍ, u terna, beṣṣeḥ ur tezmireḍ ad txedmeḍ, c'est pas possible. Semḥ-iyi kan, ma ulac aɣilif. Portable ḥeṭba, ulac deg-s TikTok. Semḥ-iyi kan, ma ulac aɣilif. Acḥal tagi deg TikTok? Semḥ-iyi, yeɛni. Neɣ acḥal tagi kečč deg TikTok? Deg compte-agi n dagi, acḥal tagi? Ah, TikTok, zemreɣ ad d-iniɣ, à peu près, ad d-iniɣ, yesɛa waḥed, à peu près, waḥed 6 cchur. Wit ara. À peu près. Compte-ik yesɛa, zemreɣ ad d-iniɣ 8 cchur, 8 mois, 9 mois. Akken, akken, à peu près, ouais. Tura, nekkni, ce qui nous intéresse, c'est la cam. Rriɣ-d kan la cam-inek, ur k-nesɛedday ara, mi k-yehwa tesɛiḍ compte-agi, mi k-yehwa xdem. Terna, ɛla ḥsab lkunt-agi, tesɛiḍ yiwet la photo kan di lḥayat-ik. Ad d-alin ar tagi i tceggɛeḍ, tagi i txedmeḍ di lkunt-agi-inek, tagi, tagi. Lɛeb Ḥmid. Ṣaḥit, d ayen i sɛiɣ, ur sɛiɣ ara kyi. Presque ur sexdameɣ ara, ur sexdameɣ ara TikTok-ayini. Azul fell-awen. Salut Buɣni. Azul a Buɣni. Azul a Sabra, azul Lamia, ça va, kul tili? Labas. Labas, nekkini. Wallah, alḥemdulillah. Cukkeɣ d Buɣni, ṣebba-k lmural. Maɛlic, maɛlic, a xalti Lamia, asma tebra portable ɛali akka, incallah, ad ldiɣ TikTok-a, xaṭer ssaɛa, ssaɛa akka, ttruḥuɣ imdukal-iw, ldiɣ TikTok, ldiɣ Facebook, sfiqi da, d aya. D'accord. Eh, très bien. Mi yella wabɛaḍ yezmer ad téléphone. Licia. A Muḥ, nekkini, je ne peux pas. Yiwen ad t-ǧǧeɣ, yiwen ur t-ǧǧeɣ ara. Tout le monde, kif kif. Sinon, ça va me créer des problèmes. Mbeɛd kečč ad k-ǧǧeɣ, wayeḍ ad d-yali deffir-k, ad d-yini ula d nekk ur sɛiɣ ara tilifun. Acu as-iniɣ? Ruḥ akk ad vérifier ma tesɛiḍ tilifun. À partir du moment où tzemreḍ ad tkecmeḍ ɣer TikTok, donc tilifun-inek, c'est un smartphone. Voilà. Donc yesɛa la cam. Sinon tzemreḍ ad tkecmeḍ ɣer TikTok. Sinon tilifun-nni ḥeṭba, ulac deg-s TikTok. Ḥeṭba-nni déjà sɛan la caméra. Ih, c'est vrai, widak sɛan la caméra, même si ur yesɛi ara TikTok, yesɛa cwiya la caméra akka i buhyuf-is. Donc, uɣal-d. Donc, ma yella tessawḍeḍ tkecmeḍ ar TikTok, tzemreḍ ad txedmeḍ la cam. Tzemreḍ ad tpiratiḍ laẓar. Wallah. Taḥkayt-agi d-teḥkiḍ akka bezzaf. Anɛam, Balbal. Acu d akka ṣṣut-agi? Aql-i tebda xedmeɣ la marche, la ixeddem. D acu tufa gauche droite. Wagi mačči leḥsen d agla, wagi xaṭi, aqran-nni akk. Non, ṣṣber, ixdem leḥsen, ṣṣber. Lɛerbi, ad txedmeḍ la musique, lɛerbi. Ad txedmeḍ la musique, maɛlic. Acu txedmeḍ a Ṣabrina? Acu lḥess txedmeḍ a Ṣabrina? Mačči d Ṣabrina, ah. J'ai coupé un micro, tẓebbel mačči. Match accepté Tufiq. Aya mazal-it match n Tufiq zdat wallen-iw. Ah, Tufiq. Eh, Tufiq, c'est pas normal. Kif i yeqleq deg umkan-is? Eh. Tura ṣṣara-ya. Asigna ɣef yebna wexxam. Ṭṭebɛa tameddit, argaz wass-is, ameqqran, ameqqran. Asigna ɣef yebna wexxam. Ṣṣbeḥ tameddit. Wac d tagi? Temɣer, temɣer. Ah, la même Doudouche tdéprimé, ula d Doudouche tdéprimé. Acu s wagi? Les anciens, les anciens, les anciens, wagi dagi. Wallah. Xemsa cwiya lmusiqa. Xemsa ɛeddi tura ccḍeḥ ara tecɛel la caméra, ccḍeḥ. Ad nxemmeɛ yiwet, ad nxemmeɛ yiwet, ad tt-id-wteɣ fell-i yakan. As-txemmeɛ Sɛid tteswira-m i Tufiq. Atan Tufiq ad ixdem netta d isli ass-a, ass-a. Meqqar yiwwas, on sait jamais. Duduc, l'ambiance, Duduc, acḥal n ccḍeḥ ḍara. Mazal ur teẓri ara à Paris. Acu d rfuq-nni n Paris. Lisya, ouais. Mačči kmi ala kan Lisya. Ah. Acu Paris, xemsa n tmeɣriwin. Dagi deg Paris. Ad yini kečč ur ṣḥab tmurt. Dagi nekkni ṣḥab n Fransa. Acu akka la musique-agi? Daɣ, daɣ. Daɣ, zzwaǧ. Mazal, tura tesleḍ. Netta cwiya la musique yettmotivin lɣaci au moins, hat, xas le concept ur d-yettɛettiri, ad d-yeɛtiri ciṭ la musique, ur yezga nɣama. Billah. Ay, zeɛma ḥebset akk les DJ-inu, ad uɣaleɣ ɣer DJ-inu. Allah yehdikum. Ah, voilà. A Belbel, si mi truḥeḍ yexṣer lḥal. Mi tessexḍi. Maɛlic, mi stili. Ati meqqar yeffeɣ-iyi-d erreur. Bien sûr. Oui, Licia, tu peux faire ton annonce dans les commentaires. Allez, netta Mozambique. Truḥ mačči ar Mozambique kan, d Wad Agudu. Mozambique teččur. Yeɛni, yeɛni xḍi-ken yir argaz. D isli, d isli-nneɣ, c'est pour ça t-neǧǧa. D isli la soirée-agi. Mazal tameɣra, mazal. Ayma. Ah, Tufiq yettɛaraḍ ar tmeɣra, deg leɛnaya-k. Salim Anǧic. Ar d-ruḥeɣ s ɣer. Nwiɣ akka xedmeɣ sniwa lbeqlawa, wellah ma teččiḍ tura ddwa ara s la musique-agi. Ar tmeɣra s lgaṭu, ad ruḥeɣ. Ad tafeḍ akk widak yekkaten amundal. Coupez-moi ce micro. Il faut jamais téléphoner ici. Tufiq, faut jamais téléphoner. Ruḥ a Belbel, xdem-d kra lmusiqa ɣ-d-issalin live, ma ulac aɣilif, ɛawneɣ. Oui, les filles, les messages ar ɣur-i, irgazen alif donc, ma tebɣam ad tzewǧem. Je vais essayer de m'afficher live. Aql-aɣ nuli-d, aql-aɣ nuli-d zewǧ, nekkni. La d-xedmeɣ l'annonce, s'il vous plaît. Ad nwexxer ad ǧǧeɣ. Aslama-inem. Amek i s-tufiḍ i Silya, af-iyi-d gma-s. Silya. Silya, Silya, c'est ça. Licia, Licia. Licia, voilà. Ad xedmeɣ lfeṭṭuq deg mi aql-i rẓeɣ akk. Ruḥ ad d-iddu cekker tamḥermt. Wellah ar tkerḍeḍ tcebḥeḍ baba-s. Xerj-d ar tlemmast. Ṣṣerf n tasut di dduc. Dédicace pour Toufik, ak-qqar. Ad tceṭḥeḍ akk. Ur txalak-id tmeɣra. Ur k-nwala ara, tɛeddi-d udem-ik, ay bugaṭ. Nwala-t kan yerwi-tt. Salut Fifi. Aya, ur d-tbaneḍ ara. Zerqa. Zzint-iyi, kien yekksen amikru, yessens la caméra, ṣubbemt-iyi. Weḥd-s i tensa la caméra-inek, ṣubbeɣ-k-id ar lkuti, parce que tensa la caméra-inek. Tayagi kan, maɛlic. Anta k-ttasmen fell-ak, sexsi-ak la caméra, ṣubb-ik. Nekkini bɣiɣ ad d-tbaneḍ d abugus. Nekk bɣiɣ ad d-tbaneḍ tceṭḥeḍ. Wellah. Ruḥ ɛawed ad-it-id, ruḥ. Ɛawed. Ruḥ ad tesres aportable waḥed 3 mètres ad wexxer-d. Ruḥ, vas-y. Ad k-id-nessemɣer. Xdem la cam, sers-itt bien, ad k-id-nessemɣer. Jamais de la vie, jamais de la vie. Jamais, oh. D'accord. Jamais de faire ça. Vas-y, mbeɛd ad k-d-iniɣ. D'accord. Sabrina. Sabrina. Naɛam. T'es sérieuse, وش بيك، وش صار لك؟ La tesker. دراستك، نحاول درست العقل. A Lamia, mačči d impôt ad ruḥeɣ, maɛlic. Ruḥ ini. Weḥq Rebbi a Lamia, muqel a Lamia, ḍran-d cṭeḥ lmacakil tameddit-agi, mais lmacakil ça n'a aucune importance. Ḥeḍreɣ ula d nekk ḥeqqa. Kemm teẓriḍ a Lamia. Ẓriɣ. Mais aucune importance. Muqel a Lamia, aucune importance. A Lamia, akka ulac acu yettruḥun, akk wigi d yessneɣ dagi. A Katia, am tesɣer tura bac ad d-tini tehbel. Masquez-iyi, malgré terram-iyi mute, malgré teblokim-iyi. Ah, la, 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 mačči d, muqel a Lamia, weltma, ttɛuzzuɣ-kem, ttqadareɣ-kem, kemm ẓer f acu ad hedreɣ. Allah, négocier tameddit, c'est des anciens, nettqeṣṣir ikul, fama, c'est des anciens, nḥemmel akk gar-aneɣ, ma atmaten. Un point des fois, diminuer ça, buckel di live-nni. Kemm tfehmeḍ? Kif yebɣa ara. Non, tfehmeḍ, tfehmeḍ. Fehmeɣ, fehmeɣ, fehmeɣ kullec, fehmeɣ kullec, a Si Ɛebdellah, Katia, fehmeɣ Katia kullec. Yeqqar ssiɣret, tebɣiḍ ad d-tini baba yelli mi tbur, tekleb, ya, tesleb, tehbel. Mačči. Ṣebr, Katia. Telliḍ di tmeɣra a Fifi. Ah. Fifi, Fifi, melmi kan i d-tekcem, je sens que c'est une fidèle parmi les fidèles. Iha, Saɛid, nekk ẓriɣ kullec, walaɣ kullec. Dagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan. Est-ce que ḍelmeɣ a Lamia? Cwiya. Non, hḍer ṣṣeḥ, hḍer ṣṣeḥ, est-ce que ḍelmeɣ? Ḥeḍreɣ, ḥeḍreɣ cwiya, sawlen-iyi-d, nidri, tḥeḍreḍ, tḥeḍreḍ, ruḥ, est-ce que, muqel, muqel a Lamia, est-ce que ḍelmeɣ? Ya Laṭif. Ya Lamia, daɣen, muqel a Lamia. Rebbi cciṭan. Muqel a Lamia, muqel a Lamia, weltma, kem ttɛuzzuɣ, jamais tedna pla live. Ruḥ. Est-ce que ḍelmeɣ dinna? Dinna d tamussni d leḥbab nettqeṣṣir, nwulef nettqeṣṣir akkenni. Acu ay d-iniɣ akka, je peux pas interférer di l'affaire-agi. Mbeɛd, après le live, aqeṣṣer ma tebɣiḍ. Ceggeɛ-iyi-d, ceggeɛ. Twalaḍ Lamia. Ẓer belli Lamia, la, la, contact akked yiwet di TikTok, ilaq ad iruḥ s ay axir, wallah, la, qasaman billah. Ilaq ad yeqqim akked leḥbab-is. Aḥeqq Rebbi lɛalamin, je le conseille, i yergazen i yesɛan, i yesɛan relation. Qasaman billah. Ad yettixer i TikTok. Xaṭer TikTok, ḥaca lmacakil i d-yettawi. Ah, xaṭi, ur yettixer ara TikTok, ad iruḥ live-inu. Non, mačči d, ad iruḥ live-inu, ad iruḥ. Ma gas, ayɣer? Ɛni nekkini a xuya sexdameɣ TikTok i snat leḥwayeǧ. Xeddmeɣ yes les lives, xeddmeɣ yes les vidéos, scrolliɣ. Je me sens pas obligée d'aller à les lives, je me sens pas obligée deg ilaq ad ḥeḍreɣ akk, taggara-agi mi uɣaleɣ akkagi, uɣaleɣ akkagi, lfatca-inu dagi, ceggɛen-iyi-d, qqaren-iyi-d, mais à part ça, ḥeqq Rebbi, llan lɛibad blokiɣ-ten parce que ttalin-iyi-d, mačči blokiɣ-ten, akk si suivi-inu, parce que ttalint-iyi-d des notifications. Ay, wagi atan iruḥ live-agi, wagi atan, ah, je m'en fous. Muqel a Lamia, lukan lliɣ ara honnête, est-ce que d la m-d-tehder ccɣel-agi? Acu ak-d-iniɣ, wallah ma zemreɣ ad d-iniɣ. Wallah, après live, wallah ma nehder. Après live, d ayen i yellan. Ok, vas-y, Lamia, ça. Ok. Aya, ɛawed rret-aɣ-d la musique. Oh, merci Marseille, aql-ak di les temps forts. Acḥal i kent-bḍa les temps forts à Marseille. Merci Marseille. Marseille, jamais. Aɣilas, aɣilas. Lamia, aṣubba waḥed 10 minutes ad uɣaleɣ, taɛzizt. Qim, qim. Non. Wallah. Hna yemmut Qasi. Leɛnati. Hna yemmut Qasi. Baqlawa. Anɛam. Hna yemmut Qasi. Baqlawa. Amek ad nexdem tameɣra, tṣubbeḍ, amek i tt-id-? Nexdem tameɣra tufiq. Ruḥ ad awiɣ ixuṣ lgaṭu, ixuṣ. D acu i d ruḥ asɣar tura. Seksu. Ad truḥ ad texdem la pièce montée-nni, ad tt-id-tqerriḍ. À Paris. Ssmana. Ama d ayen nruḥ. Ẓid ayɣer? Ẓid ayɣer? Ugadeɣ ad d-tuɣaleḍ yid-i, ḍri mi dimanche. À Paris, à Paris. Kemmel-d ɣur-i lgaṭu. Ugadeɣ. Donc, ǧǧiɣ ad nefreḥ am wa 5 dqayeq, a sidi. À Paris. D acu? Kemmel-d ɣur-i, ad txeṭbeḍ daki, di Alger. Tsemma daki di tmurt. Tufiq ur teḥdireḍ ara. Zweǧ a si Tufiq, nefka-as tameṭṭut ass-agi. Zweǧ. Zweǧ kan, kemmel-d ɣur-i lgaṭu. Aɣilas, lɛeslama-k ay Aɣilas. Aɣilas. Azul. Ça va, Aɣilas? Akan Belqasem. Awi si ṣubben. Ṣubb weḥd-s, je pense. Swa yecceg, swa netta i iṣubben. Aruḥ, tameɣra-agi, d tameɣra n Dda Lḥusin. Tameɣra n Dda Tufiq. Aruḥ. Ata Marseille, merci pour les cœurs, Marseille. Ça me va droit au cœur. Tagi ak-iqqaren ma yezweǧ, yeɛni ma yezweǧ Tufiq. Nniɣ-as yezweǧ Tufiq, si win ki mazal, t'as plus le choix. Si win ki d-iqqimen si. Xaṭi, xaṭi, Fifi-agi, nekk ad s-d-ǧǧiɣ. Qqim kan tranquille, Fifi, am d-afeɣ yiwen urgaz, Allah, Allah, ur ttaggad. Ttferriǧ fell-aneɣ Rebbi. Lha Fifi-agi akk i ɣ-d-tenna. A Belbel, a Belbel. Ad tsellem, ad tsellem, acu kan teqqar akka, ad tsellem. Lukan Sabrina, kan tɛedda ɣer live-nni nniḍen. 500 personnes i walaɣ zgelli. 500 personnes! Acḥal i texdem bac di live-nni? Iɛeṭṭel, acḥal i iga Lamia? Mi ttḥuccu yettalin. Ḥaca, Lamia. Ḥaca les habitués, lgaz tigulin. Lamia. D acu i yettalin, c'est bizarre. Samy, Samy Paris, pas d'annonce dans les commentaires. Lamia, Lamia, s teqqareḍ nekk ad s-d-yafen yiwen acki. Hani lucu yettsukseḍ a Lamia, ma ixeddmeḍ akka, ixeddmeḍ akka a Lamia. Ur s-twellmeḍ ara, Marseille. Avec tout. Merci Samy Paris, yeɛṭik ṣṣeḥḥa pour les cœurs. Ay tqabel yelli-s xalti, atan qrib ad tpirimi, ɣas ɣur kan ad teqqim imawlan-is. Ah, nekk ilaq ad tḥewwes ɣef tin ipirimin déjà. Paris, yesɛa 40 ans. 40 ans? 43? 42? Anwa? Yesɛa dans la quarantaine, de toute façon. Marseille. Ouais. Donc, Marseille, elle est trop jeune. Elle est trop jeune pour toi, ma bɣa ad tṣaweḍ. Fifi. Non. Anwa i yesɛan 43? Fifi. Keččini. Keččini. Voilà, neɣ kemmel-iyi ar Mustafa, kemmel-iyi ar Mustafa. C'est bon. 43. 53, mačči 43. Neɣ-iyi, neɣ-iyi. 63 ans, ayɣer skiddibeɣ? Anwa Mustafa ur k-kemmleɣ? Anwa i nɣiɣ? D acu i nɣiɣ? Medden, medden, medden ttɣenflen. Isabelle. Jamais neḥḍer lǧanaza daki. Medden ttṣubbun-d, medden ttṣubbun-d, ttṣubbun-d compteur. Medden ttṣubbun-d compteur. Ad kkseɣ l'affiche, Marseille, kkseɣ l'affiche, ḥal Isabelle. 500 personnes, tura ad d-afeɣ. Si, si jamais. Keččini ɣer Lamia, ad aliɣ ɣer Isabelle si ṣṣbeḥ ar tmeddit. Lgaz tura kemmini, Isabelle. Ad texleɛ, ad tini, oh, ruḥ ad, ad tini, ruḥ ad ɣur-i. Ah, wa xaṭi, xaṭi. Anida ulac, ulac. Bloqué. Aɣilas. Anida? Wallah, ak-yeɛǧeb. Wallah, ula nekkini, gala. Amek Aɣilas, ça va? Labas. Tessneḍ live neɣ Aɣilas? Bah, je connais un petit peu, ssneɣ cwiya. Teẓriḍ belli i ilaq ara k-id-naf anda nniḍen. Ad k-id-naf anda akka k-id-nebder tura. K-id-nebder, ncukk-it kan zgelli. C'est un piège. Mais c'est un piège i xedmen, mais nekkni neẓra belli c'est un piège. Mais ça nous fait rire. Dagi kan, ḥaca taḍsa kan i yellan. Ma truḥeḍ ar din i k-ṭṭfen, k-yeṭṭef uradar. Iban akk. Iban, donc win iruḥen ar dinna iɛemmed. Ça, je dis ça, je dis rien. Ɛemmden akka. Même nekkini, je dis ça, je dis rien. Ula d nekkini, je dis ça, je dis rien. Lamia meqqer d aqerruy-is daki, ifassen-is partout, sebɛa ifassen-is tesɛa. Nekki la akked urgaz-iw zgelli akked teddin, la vérité, lliɣ di la terrasse, ay d-ihedder, yeččur wul-is ɣef lxedma, qqimeɣ, xedmeɣ-as un quart d'heure i netta. Ma tesɛiḍ ccɣel a Lamia kemmini, ma tesɛiḍ ccɣel kemmini, efk-as numéro-nni ad d-isiwel ad issefreɣ wul-is. Ah, lɛali! Imi pauvre tigi a Sabri. Ad s-iniɣ ad qqimeɣ akkagi, ad s-iniɣ oui, ay tsella. Ruḥ. Raison. Tout à toi. Au moins, alors, Ɣilas, anda tettiliḍ? Bon, deg Fransa i ttiliɣ, bon, deg Fransa. Di sud. Partager-d yiwet wala ksat. En fait, tu vas, en fait, quand tu te mets en couple, après tḥebseḍ, après, je crois que c'est Ah, j'ai très rare. Ah, Imi Nouzak. Allah, am ak-sɣeɣ ma stylo. Dagi d-ɛerfeḍ les dents-inu, ban-d tcemteḍ les dents-inu. Ayɣer iṣubb aɣilas-nni daɣen? Daɣen, i d-iguti seg-neɣ. Meskin, meskin, la parole ad nenṭeq. Nejhel ṣḥab. Ṣḥab d awal. Chantier la belle. Ṣḥab d awal. Aɣilas akken ttṛaǧuɣ, ɣiwel, tuɣal. Aɣilas aql-aɣ akken ttṛaǧuɣ. Sdiguti-k aɣilas. Uɣal-d aɣilas, a weddi, s usɛa lxaṭer-ik tuɣaleḍ. Neččur d lehdur kan. Semḥeɣ, wala tasmeḥ-nni tali-d. Neččur kan d lehdur, atan ceyyɛeɣ-ak l'invitation. Kini k-id-ceyyɛeɣ l'invitation. Wellah ma tsusmem akk. Neǧǧa awal i ɣilas. Daɣen, txedmeḍ la musique, ǧǧet ad ikkes la musique. Ɣilas. Oui, aql-in da. Dayen, aql-i ula d nekkini, aql-i, je suis tout à toi. Ouais, parce que, vas-y, dis-moi. Alors, tu connais, donc, le concept des choses ? Eh, bien sûr. Autrement dit, c'est voilà. Bah, le concept, je connais. Nesɛa un outil IA, nxeddem, nesɛa des profils, mi mlalen deux profils, on les met en contact par téléphone. Akka i s-nexdem, akka i tufiɣ aya. Vas-y, ok, ça marche. Mais la seule condition, c'est que ilaq ad k-id-naf ad temmteḍ dans d'autres lives de mariage, neɣ ad d-nessukkes, ad tceggɛeḍ teqcicin, ad d-nini wagi yettceggiɛ les invitations, yettceggiɛ les messages privés, i teqcicin umi ur yessin ara. Il est en chasse. On n'est pas comme ça. C'est pas comme ça, très bien. Dernier petit truc, ilaq ad txedmeḍ la cam. Parce qu'apparemment, tu es beau, on veut voir si c'est vrai. Ça va être Wini kan tati abonné, anwa ti abonné déjà? Alamia, tzemreḍ ad txedmeḍ la cam deg umkan-is neɣ xaṭi? Xaṭi, ur live, leɛnaya-k a Maxi. Balbal, ṣṣra-neɣ tura kemmini. Wallah lɛaḍim. Ha-t-an iruḥ, ha-t-an iruḥ daɣen, iruḥ. Lherba teslek. Sxelɛ-it Balbal, anwa k-yabunin, anwa k-yabunin. Heureusement, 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 sɛiɣ lxaṭer, Balbal, heureusement, sɛiɣ lxaṭer. K-yabunin, Maxi, s-iqqar ad txedmeḍ la cam deg umkan-is, pas de problème. Allah, neɣ aɣilas. Marseille-agi. Marseille, aɣ-tṣubb online. C'est le but. Iḍelli deg učamar nekkini. As-yini TikTok isu-ten wigi ɣ-d-yewwḍen. Mdina Balbal, ma tufiḍ bučamar, nexdem akid s ttaɛaddud, ad yawi snat u xlaṣ. Ah, bučamar, la photo de profil, akka s-txedmeḍ. Ala, ana ma nɛeddi. Ah, mačči bučamar. Aẓɣal am akka tṛebbiḍ učamar, ilha. Ičamar ur ttɛawaden, xas henni iman-im, ihi dira fi rask. Aḥeqq Rebbi. اللي بغى بوتشامر يروح يعدد معاه أنا. ويد نشوف لميا. Aha, xemsa samara, i Tufiq, tusmem kan akka geǧ. Ruḥ ihḍer akid snat, 5 dqayeq, 4 saɛat, xaṭi, xaṭi, c'est pas la peine. Ad iruḥ, ad yuɣal ad d-yini Lamia Dimachi, c'est pas la peine. Ad nečč tameɣra-agi, arma d ayen. Fuk live. Au moins, neṭṭes une nuit, ad s-nini Tufiq atan imačči. Une nuit complète. Voilà. Ul-is ikker ad d-yini s lxemsa meɣra i Marseille. Au moins Marseille, s-qqareɣ, Tufiq musteɛǧib ara, kent ma i d-yini. Yettbal-d yakk lweqt-is. Sur place i d-yini, Lamia xaṭi. Baɛd ad iruḥ ad iwet ccher dagi, ad s-nernu tayeḍ. C'est juste équitable. La, ma truḥ tayi, ma teqqel ad s-tɛawed. Mačči d awal tmurt. Ḥemḥer tmurt n awal. Ruḥ a Balbal, ilayk lxaṭ. Wallah, wallah, ad jemɛeɣ cwiya idrimen, ad ruḥeɣ axemmem am akken ixeddem Michael Jackson. Ad beddleɣ akk la peau-iw. Ad uɣaleɣ chocolat. Tanemmirt. C'était rapide, hein. C'est la chanson-agi inconnue au bataillon, tessineḍ ara même pas la chanson-agi. Ad wen-d-xedmeɣ la chanson n tmeɣriwin. Des chansons-agi, acḥal agi truḥ ɣer tmeɣra la Kabylie nekkini. Acḥal agi ulac timeɣriwin. Acḥal ulac timeɣriwin, acu d-izewǧen? Bḍaḍ nekkini ila lmaydan, ad tzewǧem akk. Ad tzewǧem akk, ruḥet-d kan, ruḥet-d kan. Ah, kemmini ẓer amek i txedmeḍ a Lamia. Xemḍan 10 bugani, ad ifiyansi yiwet ad tt-yeǧǧ 10 snin ad tettraǧu. Aqal tɛelqeḍ-aneɣ am iḥbuben dagi di lgast. Teǧǧiḍ-aneɣ dagi. Keččini. Aqal-aneɣ ad nettkaw. Ad nettdéshydrati, ad nettdéshydrati di lgast. Keččini émotionnellement non disponible. Keččini ad ihedder. Keččini Lamia mazal ur wjideɣ ara psychologiquement. Ah! Wallah, ça fait peur. Je dis ça, je dis rien. Ur d-tufi ara taɣect-nni. Kan i tesɛeddaḍ la playlist si début de la fin, la fin. Ça, c'est la première chanson i k-tesɛeddaḍ. Yidir, si tu cherches une femme pour le mariage, elle est dans guest. D argaz, d argaz, forcément. Merci Belqasem pour le cœur du jour. Amek? Taɣect-agi teffeɣ-d asmi teqqar Lamia di la fac. Susem, susem lbal. Mi ur setḥay ara s tagi, mačči tmeɣra. Di lweqt-nni ceṭḥen-as. Nceṭḥen. Di les booms, la fac nceṭḥen. kem-iwwin, ad tmuqleḍ allen-im, tḍemɛeḍ anda ara terreḍ. Ay zzin tazin, ay zzin tazin, i zzin tazin, yelli-s tmurt-iw ɛzizen, ay zzin tazin, ay zzin. C'est une chanson de ṣṣeḥ, mačči très, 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 très dansante, mais c'est une chanson positive, festive, qui diffuse une bonne énergie. Voilà. Tu en penses quoi ? Oui, il est pas mal. L'énergie positive. Alors, c'était quoi le sujet de Toufik ? Toufik, yenna-yawen d acu ḥemmlent yergazen, acu ḥemmlen lxalat. Voilà. Ad nuɣal ar sujet, le look qui était bien, c'est quoi la différence gar leḥmala n wergaz akked leḥmala n tmeṭṭut? Philosophique, tagi. Vous avez 2 heures. Vous avez 2 heures. Falsafa. Alors, quelle est la différence ? Quelle est la différence ? Entre quoi et quoi ? Entre l'amour d'un homme et l'amour d'une femme. Et puis, la façon d'aimer d'un homme et la façon d'aimer d'une femme. Bon. 2 heures. Ah, 2 heures. Vous avez 2 heures. Sujet philosophique. Sujet. Falsafa, falsafa. Je pense. خريجو أفلاطون الذي بداخلكم. Nekkini mon point, amek ttxemmimeɣ, ce que je pense. Lɛeslama, Célina, amek tura? Célina. La femme tḥemmel ad tsel, argaz iḥemmel ad ihḍer. Non, c'est le conseil. C'est le contraire. Tiqcicin i yebɣan ad teṭṭef argaz ar ɣur-s. Contraire. Contraire, contraire. D tameṭṭut i iḥemmlen ad tehḍer. Ḥemmel ad d-taf argaz ad s-ismeḥsen. Bac ad d-tafeḍ argaz ad k-ismeḥsen, ma tili ṣerṣar, iwar. Irgazen ḥemmlen, Irgazen ḥemmlen le silence. Argaz i yesmeḥsisen les premiers temps, ay yetmesxir. Ilɛeb-itt kan. Tjerrbeḍ l'expérience. Ilɛeb-itt kan. Ilɛeb-itt kan, zeɛma atan yesmeḥsis. Wamma en vérité, là, il s'en fout d acu teqqareḍ akk. Ça, surtout les débuts. Ilaq la formation. Aḥeqq Rebbi, ad kent-id-iniɣ tiqcicin. Mais llant tilawin, llant tilawin, a Lamia, llant tilawin, par exemple, je sais pas, dans le couple, neɣ acu, par exemple, nekkini zeɛma dans le couple, je vais pas, bon, ça m'intéresse pas de raconter, zeɛma, de raconter à ma meuf, neɣ à ma femme, la vie de mes amis, par exemple, je sais pas, nekkini, les histoires, imeddukal-iw, acu sen-iḍerrun et tout. Le type de discussion, c'est vrai que aṭas n teqcicin ḥemmlent ad hedrent f Mais tilawin, tilawin, irgazen ur heddren ara f lɛibad, neɣ heddren f yiman-nsen. Voilà. Lxedma, ṭa, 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 neɣ axeddim, neɣ tout ce qui les concerne. Yakk les hommes, hein. Ad teqqimeḍ akk, zeɛma tilawin, ad k-d-thedder fell-as, ad k-d-thedder f weltma-s, f urgaz n weltma-s, f temdukal-is, c'est pas intéressant pour moi, en fait. Ad tcekkar. Non, ça va t'avancer en rien, mais ccɣel yiwen i k-d-iḥekku, zeɛma xas tameṭṭut-ik i k-d-tḥekku ddunit n weltma-s. Ça m'intéresse, ça va m'avancer en quoi, zeɛma ẓer nekkini, Eh, tura c'est familial. Ah, les potins, lhan cwiya les potins, rnu cwiya les potins. C'est le sujet, les potins, ça sert à quoi ? C'est un sujet. Ça sert à parler. Le lendemain, elle continue, ccɣel muselसल, la télé. Kan d lɛibad yessneḍ. Ccɣel Cassandra. Ccɣel Cassandra, kan d lɛibad yessneḍ, c'est tout. Ah, y a des, llan lɛibad ils abusent. Ɛic ddunit-ik, voilà, concentre-toi sur. Mais les sujets, llan, llan. Neɣ lukan ad d-tawiḍ Concentre-toi sur ta vie. Dɣa din i llan lmacakil. Atan wagi ixuṣ, atan wagi diri-t. Au moins, ma thedreḍ ɣef lɛibad beɛden. Nekk ad k-d-iniɣ ihi l'astuce. Hḍer ɣef lɛibad i k-ibeɛden, ça fera moins de disputes deg uxxam. Sma tettuḍ lhemm-ik. Ad tettuḍ lhemm n wiyaḍ. Ini-as axxam-is ur s-yezmir, lǧameɛ ṭṭef-as amezzir. Akka, ih. Acu sma tura ma tesɛiḍ tameṭṭut-ik, ma tesɛiḍ weltma-s, par exemple, beɛd ccher tdivorce, ak-ini argaz-is ixdeɛ-itt, akka. Les sujets obligé ad k-t-id-ḥkunt, ad k-t-id, c'est normal. Ça fait partie de la vie, tkecmeḍ. Mais ça fait pas partie de ma vie, nekkini. Mačči kul ass, mačči kul ass, une fois par hasard. Akka, c'est un sujet, tejbdeḍ 5 minutes, 10 minutes, tɛeddiḍ. À part, nekkini, par exemple, nekkini, j'aimerais bien avoir une femme, par exemple, ta vie privée-nwen, elle va rester ɣur-wen. Il y a des femmes qui racontent la vie privée-ines i tmeddukal-is, akka, akka. Et je trouve que c'est pas bien du tout. Je sais que c'est pas bien, mais c'est normal. Par contre, un homme, par exemple, qui jamais qqimeɣ akked umeddakel-iw, par exemple, jamais qqimeɣ akked umeddakel-iw, on pourra jamais parler de nos femmes, par exemple. Mačči nekki, mačči kulci s yergazen, kul nhedder ara lbaḍna akk berra, lbaḍna familiale, nhedder f lxalat. Xaṭi, même tulawin lɛali ur heddrent ara f, contraire. Taqcict, tameṭṭut yelhan, toujours tout va bien. Mačči, teqqar tout va bien, ma teqqimeḍ d tameṭṭut, par exemple, nekk ad zewǧeɣ, ad d-afeɣ tameṭṭut ad zewǧeɣ. Akken i sɛiɣ weltma, atan yeǧǧa-tt wergaz-is, c'est famille, c'est normal, une fois par an. Mais c'est normal, annect-a yella, yella. Awi-d tameṭṭut i m-iɛeǧben. Non, mais llant tilawin, tafeḍ icba-wen Rebbi irgazen, icba-wen Rebbi que les femmes, elles font que ça parler des autres. Ay d-iniɣ tulawin ur heddrent, tulawin i ixedmen ixxamen, i iḥerzen ixxamen-nsent, jamais ad tehder ɣef lmacakil n uxxam-is, jamais ad teḥku d acu yeḍran, d acu, argaz-is ma yesɛa kra, ixuṣ kra, jamais ad d-yini ixuṣ. Au contraire, zzux, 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 tout va bien, nekk sɛiɣ, nekk yeffeɣ, nekk. Nekk ad tlawin gar-asent, ma tulawin ad ruḥent. Ḥaca tidak-nni kan, ur ẓriɣ anta tiqcicin, jamais d-mugreɣ taqcict tezweǧ, truḥ-d ar ɣur-i, à part ma yella vraiment intime, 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 mliḥ, mliḥ, mliḥ. Imi nettat truḥ ad d-teḥku argaz-is ma yessexṣar. Nettat d weltma-s, ad d-tini, voilà, sɛiɣ weltma, yeǧǧa-tt wergaz-is, d aya, ur tɛeddi, d aya, voilà, c'est tout. Ḥaca ma d la femme, yella kan lḥaǧa d-iban en public, mačči d lḥaǧa tzemreḍ ad teffreḍ. Wa yella, yella waya. Ma yella d sujet d-ibanen ɛinani, mfaraqen-sen, c'est quelque chose qui va se voir. Voilà, ṣaḥit. Mais lḥaǧa deg uxxam-is, gar-as d wergaz-is, non. Faut pas s'imaginer des... D irgazen i yesɛan ccɣel-agi, yecbeḥ Rebbi. Ah, waxa. Non. Non. Ah, ça va. Iwala kan ad iruḥ ad iwali irgazen nniḍen. Awal ad iruḥ weḥd-s, ad teqqimeḍ ad teqṣer, ad teqṣer, ad tjebdeḍ akka awal, 5 minutes ad txedmeḍ akka ad tɛeddiḍ. Ouais, mais tu peux pas parler de ta femme, même à ton ami intime, hein. Ça va pas, quoi. Non, on parle pas de ça. Ah, d'accord. Nehder-d mi ara tesɛuḍ tameṭṭut-ik, ad k-tini yesɛa weltma, voilà, deg uxxam, atan d tamuḍint, atan yeǧǧa-tt wergaz-is, akka, c'est familial, annect-a c'est normal. Belqasem. Ɛumad, ɛumad, tfehmeḍ-iyi-d? Tehder-iyi-k a Belqasem. Ouais, ouais. Ah, ma thedreḍ deg berra i medden, non. Kulci irgazen ur nhedder ara lecɣal. A Belqasem. Non, que j'ai vu ça par rapport à, j'ai vu ça de... Un exemple, un exemple, tura, par exemple, kima sɛiɣ, par exemple, weltma tdivorsi, ayen tameṭṭut-iw as-iniɣ sɛiɣ weltma tdivorsi, yeǧǧa-tt wergaz-is, tesɛa tlata dderya, voilà, wi tɛeddiḍ, d aya. Acu tebɣa ad k-d-iniɣ? Awa xaṭi, ma yella sujet-agi, ur tɛellem ara f lfamilya-w, ur tɛellem ara, ur tt-issin ara. Ad tɛellem, mais xaṭi, awa, ma d tameṭṭut-ik ad tẓer iwacu divorsi, bien sûr, d acu d-qqareɣ, d acu d-qqareɣ, kul ass, kul ass, kul ass, f le sujet-ayi, yettruḥu-d weḥd-s 5 minutes, 10 minutes, dayen, awa tɛeddiḍ, voilà. Non, parce que je vois que soit زعما خدي, par exemple, entre collègues de travail, ḥekkun la vie privée-nsen à un point, c'est bizarre. Nekk, je trouve ça bizarre. Privée, dagi la kalbara, c'est familial. Voilà, c'est tout. Kečč ak-d-yini acḥal wayetma-k i tesɛiḍ, c'est normal, ccɣel-agi. Ayetma-k ad Belqasem, hder-d a Belqasem. Voilà, c'est normal. Belqasem. Belabed. Non. Belqasem. Yeṭṭes waqil. Ah, yegzem-as lmak. Belqasem. Oh. Azul. Azul fell-ak. Lɛeslama-k a Belqasem a sidi. Ken yuɣ wala. Akka teṭṭseḍ aniɣ? Ah, wala, ǧǧiɣ-d kan tilifun, ssawlen-iyi-d, après ffɣeɣ ɣer berra. Belqasem. Oui. Ur tɣeddeḍ ara le profil-nni-inek. Umbeɛd xemmeɣ, nniɣ-as i wul-iw, est-ce que ad nmatchi Belqasem neɣ ur t-nettmatchi ara? À ton avis, acu i d-répondre i wul-iw? Mbeɛd acu i m-d-yenna? Ṣṣraḥa. Tekcem-d yiwet si Canada, 32 ans. Tzemrem ad tmatchim, mais yella yiwen kan, la différence non négligeable. Nettat bac plus 5, biologiste. Keččini, bac. Sérieux? Ulac fell-as. Kečči di Windsor, nettat di Montréal. Oui, axir-is. Je pense qu'elle a une bonne situation. Txeddem. Elle travaille et tout en tant que biologiste, dinna. Nekkini nniɣ-as i wul-iw, nniɣ-as ad t-matchiɣ quand même. Ad s-ceggɛeɣ le profil-inek, ad yi-d-yini. Ad waliɣ est-ce qu'elle va tilter dessus neɣ ala. Yelha. Ma yella tenna-yi-d maɛlic, ad ak-d-iniɣ. Ma yella tenna-yi-d abaden, abaden. Ah, llan lɛibad ɣur-, ḥeqq Rebbi, llan lɛibad ɣur-neɣ ara alammi ḥeqq Rebbi, ad teẓreḍ amek iheddren lefransi, amek i Ma teḥrec, nekkini à sa place. Ad iliɣ sɛiɣ xeddmeɣ, sɛiɣ lxedma lɛali et tout. Ma yella lliɣ à sa place, ad s-naqseɣ, ad waliɣ. Balak, malgré tout, lɛeqliya, ça match. Llan yergazen, nessen irgazen ur ɣrin ara, mais ils ont d'autres qualités. Xeddmen, ay. Lxedma hadi aḍɛaf liman a winnat, argaz ur nxeddem ara, d ayen akk. Ah, je veux dire, kullec. Xeddem axxam. Neɣ Rebbi nekkini, neɣ Rebbi nekki jamais xedmeɣ. Safi. Ah, argaz ur nxeddem ara, ur yettezwaǧ ara. C'est simple. Nekk xeddmeɣ ara, sɛiɣ tin ixeddmen. Kečč labas bik a yizem. Win ur nxeddem ara, c'est pas la peine akk ad idécide ad yezweǧ akk. Ad yeqqim kan weḥd-s, kan yezweǧ, ad iɛic. Tura ma zwaǧ ṣaḥit. Mmi-s n Sidi Ɛic, yessen ad iɛic. Ay d-ɣreɣ le profil n Safia-agi. Elle a 32 ans, bac plus 5, attan di Montréal. Elle est biologiste, jamais mariée. Pratique modérée, cherche un homme entre 34 et 40 au Canada. Cfiɣ amek i tgiḍ. Neɣ ma cfiɣ amek i tgiḍ. Kcem le profil. Ayɣer le profil-inek tesɛiḍ les photos? Sɛiɣ. Ceggeɛ-d kan message. Neɣ tlikiḍ-iyi kra zgelli. Ki d-afeɣ facilement, tu crois? Allah, wagi. Wagi. Naqal ad d-theddreḍ ara, d acu lkun-iɣ-d kan akken mačči, tuɣaleḍ ad d-theddreḍ, c'est bizarre, hein. Nekki? Naqal tessusmeḍ kan. Tesliḍ, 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 prozlad. Ssawel-d lǧara-ya. Elle est de keččini n Uqbu, nettat n wansi-tt? Sidi Ɛic. Sidi Ɛic i k-d-nniɣ? Wa xaṭi, teqṣir akka. Est-ce que tenna-yi-d n wansi-tt? Mi tettḥawaleḍ Sidi Ɛic kan, d akken dinna kečč. Aqbu. Sidi Ɛic, Sidi Ɛic. À côté. Aṣḥab Uqbu, atan da, atan da i Montréal. Ah, la, kiki à Montréal, kečč a wlid. Amek? Kiki à Montréal. Ah, elle est taqbaylit, yemma-s c'est une Oranaise. Nettat d taqbaylit. Baba-s, non, baba-s n Wehran, yemma-s d tabǧawit. Tfehhem taqbaylit. Tuli-d ar taggara ɣur-neɣ. Thedder taqbaylit, tfehhem taqbaylit. Yemma-s d tabǧawit. 06. L'essentiel d taqbaylit. L'essentiel d taqbaylit, normal. L'essentiel ma yergem-itt ad tefhem. Balak ma s-yini lḥaǧa yelhan ad tefhem. Directement ad yergem. Wallah. Ayɣer a Marseille? Nefs teqbaylit ad yergem. D tayri yergazen. Ẓriɣ ay d-iniɣ, elle aime bien les hommes posés. Heddren s leɛqel. Akka thedreḍ akka kečč, tban-iyi-d ma thedreḍ yid-k, ça peut. Diduc ak teqqar laṣel yettabaɛ baba-s. Pas forcément, Doudouche. Ça dépend de la vie de chacun. D tayemmat i yettṛebbin. Oui. Non, laṣel, non, laṣel, pas les deux. Kini, je pense, laṣel, ça vient anda i d-tekkreḍ. C'est ça qui va le plus influencer la culture. Oui, bien sûr. C'est ton environnement. Ton environnement hostile. Wigi d-ikkren akkagi dagi en France, ils ont beau dire d iqbayliyen, mais ur ssinen ara taqbaylit bien. Wid i ilulen daya, libre. Ur ssinen ara taqbaylit bien, la majorité. Akken yebɣu, d ayen i ten-yerwin. Ur wwiḍen d Iṛumyen, ur wwiḍen d Leqbayel. Parce que ur ttruḥun ara ar tmurt, lwaldin-nsen ur ttawin ara. Tella yiwet la race, teqqar, llan kra, nnasab-nsen yeṭṭafar ar tyemmat. Les Juifs. Ouais. Les Juifs, le judaïsme, la mère i d-yettaken le judaïsme de naissance. Ouais, ouais, la famille juive. Et c'est pas pour rien. Iwacu? Parce que la mère, tu es sûr que c'est la mère. Ça peut pas être quelqu'un d'autre. Ah, non, je dis ça, je dis rien. Ad k-d-iniɣ ɣef wacu, ad k-d-iniɣ, non, non, ad k-d-iniɣ, ad k-d-iniɣ, bon, ad k-d-fkeɣ kan l'exemple ɣef wacu. Vas-y. Ad k-d-fkeɣ un petit exemple, agi, bac ad teẓreḍ belli c'est cohérent, ccɣel-agi. Par exemple, voilà. En fait, déjà, twalaḍ, par exemple, wigi ixeddmen ssiḥr et tout. Ils vont jamais chercher après ton père, neɣ acu. Ils vont toujours demander le nom de la mère, le côté maternel. Ils vont pas demander le côté paternel. Zeɛma tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Paris? Ur fhimeɣ ara. Ɛawed. Ma nenna-d Muḥ Paris, iban akk. Facilité l'accès ɣer Iban akk iwacu la mère, teẓriḍ akken yebɣu yili, c'est la mère. Tdumundin isem n yemma-s neɣ acu, lḥaǧa. Ça peut pas être quelqu'un d'autre. Yemma-k d yemma-k. Je dis ça, je dis rien. Wacu ara nuɣal tura? Bon, Belqasem, aql-ak en match. Yo, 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 yo. La, wigi d les habitués, la, ma matchiɣ-ken akk. Vous inquiétez pas. Au moins, tmatchim tikkelt ad tqeṣṣrem akka twalim. Au moins tikkelt, ah. Tella teǧǧel-d Sabrina. La, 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 mais Ad matchiɣ tout le monde. Ad ibidi lgaz, ad ibidi lgaz, Sabrina. Ad neqqim ḥaca nekk akked-m, a Sara. Wala ad qqimeɣ akked-m à vie. Ama tɣelqeḍ. Nekkini. Qqimeɣ yid-m. Nekkini, akmini dayen a tamɣart. Xaṭi, kent-id-afeɣ argaz-nni. Nekkini xi tekkseḍ l'affiche-inu. Abadan. Abadan, am akken dayen d tameɣra. Nekkini ḍunneɣ mačči ur ẓriɣ ara. Je te vois la photo-ines nettat. Ṣafiya, mačči Ṣafiya isem-is, ah. Acu ay d-iniɣ kan, tenna-yi-d ok, akken cukkeɣ isem-is. Asus nadi ara Ṣafiya di TikTok. Mačči Ṣafiya isem-is. Deg lweqt ad tafeḍ ur tggan ara akk, tura tettṛaju kan xas ɣer. Xaṭi, yiwen 70 sna, yesɛi ara Karima, tellement ssneɣ Tufiq Cbafa, am d-isiwel azekka. Ma mazal-ikem dagi. Au moins, nesɛa ad ṭṭseɣ yiwen yiḍ, ad s-iniɣ ma ččiɣ Tufiq yiwen yiḍ, complet. Attan tura k-id-ura commentaire. Ama tenna-yi-d kan, mačči neɛdel am yigumman. Tenna-yi-d arma d azekka. Karima, ini-asen ur ssineɣ ara ad ssewweɣ. Ini-as ur xeddmeɣ ara ccɣel. Ini-as ssireɣ kan s l'Omo. Azekka ma txedmeḍ live l'après-midi, xdem-d la demande, ur d-nsalay ara. Jusqu'à le soir, live de soir, kiki meqqar ad awḍent les 24 heures. Amek? Le matching. Aṭi. Ad d-yali ad d-yexdem les bouteilles. Bɣiḍ ur neggan ara azekka, waqila kemmin ad issiɣ. Wallah. Ilaq ad s-teǧǧem lweqt ad t-id-iɛemmer. Tebɣiḍ ad nesɛeddi nuit blanche azekka ad nexdem? Ini-ak azekka ad xedmeɣ kan ssaɛa neɣ acḥal i d-tenniḍ a Tufiq ad txedmeḍ azekka? Azekka ad kkreɣ 6 ṣṣbeḥ, 9h30, 9h45 ad iliɣ deg uxxam. J'ai quatre colis à livrer, c'est tout. Azekka, a Belbel, azekka, ɣef cḥal ssaɛa da? 9h30. Ay axeddam, ini d-tenniḍ yiwen ukuli, yiwen n la livraison. Lweḥda, ad awḍeɣ axxam f 10 ɣir 4. Ɣir 4, moins 10, moins 10 ad d-ɣreɣ. La, la, pile, ttekker. Tiwlas. Azekka kemmini, xdem akk ccɣel-im. A tura ma teggan ara ma d saɛtin ṣṣbeḥ, ad s-ɣreɣ, tečč ad s-ɣreɣ. Ma tsellem. Wala ma mazal-it. Ah, marié avec enfant, a winnat. Anwa i wen-yeqqaren Belbel, mais célibataire? Anwa wagi? Oui, commentaire. Tameṭṭut mariée avec enfant, c'est quand même. Ah, elle est pas mariée avec enfant, tḥergeḍ akk ssuq i Belbel, neɣ amek? Elle est disparue. Iruḥ d Rebbi. Donc, kečč mazal-iyi tlata tura, tufiḍ-iyi-d yiwet, mazal tlata. Nɛam, d rebɛa. Afrut akked yiwet tura, mbeɛd ad d-naf-iyi. Acu Belqasem? Asmi akken d-ula la dernière fois, après, tceyyeɛ-d yiwet message dagi Canada. Tenna-k 35 ans. Mbeɛd tenna-k-d visiteur. Ruḥeɣ-d visiteur, safi aseggas daya. Eh? Ad tnadi bac ad k-taɣ. Eh, maca tezweǧ ad texdem lekwaɣeḍ. Mbeɛd nniɣ-as nekki aql-i d axeddam, win tzur, tenna-k ma tesɛiḍ la citoyenneté. Ah, nniɣ-as ur sɛiɣ ara la citoyenneté, nniɣ-as ttṛaǧuɣ ad la résidence. Nniɣ-as déposer. Awa, tenna-k ihi xaṭi, tenna-k ma ur tesɛiḍ ara akkit, ttaɣ ara. Lekwaɣeḍ i tebɣa. Iban akk, iban akk Belqasem, mu d-uri ara ɣur-i kan, iban belli mačči d zzwaǧ ad tettnadi, tettnadi les papiers, tettnadi ayen nniḍen. Imi ur fhimeɣ ara amek ad d-truḥ aseggas dagi visiteur, nniɣ-as ma txeddmeḍ, ma txeddmeḍ ara, ma teɣreḍ, mačči d l'objectif i tesɛiḍ di Canada. Neɣ tura tuliḍ bac ad tḥewwseḍ win yesɛan Karima, Karima isem-is wagi. L'objectif, ad texdem les papiers. Yusef, Yusef le Kabyle. Kagi ketben Yusef Sfina. Tanemmirt-ik a Yusef, de toute façon. Netta teɛteb, teɛteb, teɛteb si tmurt ama d Kanada, ula d imcac ad ttnadin amkan di lbabur ad d-alin, ad rewlen sina. Nniɣ-as ma m-d-ufeɣ axeddim, nniɣ-as les contrats de travail llan, ma bɣiɣ ad naviguer daya. Nniɣ-as au moins tselkeḍ iman-im. Awa, tenna-k xaṭi. Ttnadiɣ un pigeon. Ḥqa, bɣiɣ ad k-poser une question, Belqas. Naɛam, a Yusef. Yiwen i yellan Kanada, yesɛa win, yesɛa passeport canadien. Nationalité. Ma yebɣa ad yestalli deg Fransa, d acu i s-ilaqen? Yesɛa passeport canadien, yestalli anda s-yehwa. Xaṭi, ma yebɣa ad ikiti Kanada définitivement, ad iqqim, il va s'installer en France. Bon, yesɛa le droit ad ixdem deg Fransa. Ih, ɛelmeɣ. Mais ilaq waqila chaque 3 mois tuɣaleḍ, neɣ 6 mois? Non, 6 mois, chaque 6 mois. Chaque 6 mois ilaq ad yuɣal ar Kanada. Amek bac ur tettuɣaleḍ ara ad testalliḍ définitivement deg Fransa? Après, ilaq, ẓid amek, ad truḥeḍ waqila quatre fois. Kečč ad tuɣaleḍ ar daya. Après, la cinquième fois, tesɛiḍ le droit ad teqqimeḍ ɛamayen ur tkeččmeḍ ara. Umbeɛd ma fakken ɛamayen? Ilaq ad d-tuɣaleḍ, sinon ad k-kksen la citoyenneté. Imi amek, est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ lekwaɣeḍ n Fransa dayi? Normalement, tesɛiḍ le droit ad txedmeḍ trois nationalités. La loi, d acu teqqar? Ilaq ad tesɛuḍ kan l'autorisation ad txedmeḍ dinna, deg Fransa. Ih, ma txedmeḍ deg Fransa, ila zma Tzemreḍ ad tesɛuḍ, ad k-d-fken la résidence dihin, mbeɛd tdemandiḍ nationalité française. Normal. Oui, non, ça dépend de la loi française. Ih, dayen. Non, la, d yiwen i d-isteqsan. La, d yiwen i d-isteqsan, ad ruḥen ar Fransa. Mais les Français ur zmiren ara. Eh, voilà, c'est ça. Canada, oui. Canada, USA. Français ad iruḥ ar da ur yezmir ara. Donc, acḥal d iberdan ad tuɣaleḍ ar Canada bac akken umbeɛd ad teqqimeḍ 2 ans? Quatre fois normalement. 6 mois, ad truḥeḍ 2 ans, ad truḥeḍ chaque 6 mois. Après, la cinquième fois, ma teqqimeḍ ɛamayen. Cinquième fois, ma teqqimeḍ ɛamayen. D'accord, très bien, merci. Après, tella daɣen yiwet l'astuce, zid d acu-t? Ilaq ma txeddmeḍ, par exemple, di Canada, tella l'entreprise daya di Canada, tella daɣen deg Fransa. Sma ẓer ma tfehmeḍ, par exemple. La, ma tesɛiḍ l'entreprise dinna kečči, par exemple, Canada. Non, ma tella, par exemple, matalan, ma xeddmeɣ daya, xeddmeɣ daya KFC. Mbeɛd tella KFC dinna deg Fransa, c'est facile, c'est facile. Ah, d'accord, naɛam, d'accord, KFC. Ouais. D'accord, j'ai compris. Ṣaḥit. D yiwen i d-iseqsan. Nniɣ-as, je sais pas. Azekka sɛiɣ la réponse meqqar. Azekka sawel-as i Karima. Ah, tinna d tamenzut. Yesɛa xir lḥubb. Yesɛa lxir, ccuq mubeḥneq, insa taɛzizt. Ɛṭina sinan ya sinan, aḥla الأصدقاء. Amek qqaren di Bǧaya, a taḥawact-iw. Taḥawact-iw. Win akken umi sawleɣ i tmeṭṭut-is, nniɣ-as annulé. Wala iɛedda-d d abrid, nniɣ-as ad d-yali ad innaɣ yid-i. Nniɣ-as la xas. Terra-yam-d aǧawab-tina neɣ xaṭi? Isawel-iyi-d netta après. Ak-iqqar uliɣ parce que ɛeṭṭlen imawlan-is ur d-répondin ara i d-inin ma ih neɣ xaṭi. Nniɣ-as mi beṣṣeḥ tuliḍ ur yefri ara wawal. Nniɣ-as mi ad terǧuḍ ad yefru wawal, ma d argaz lɛali telliḍ, tu vas attendre ad yefru wawal. Ih neɣ xaṭi, mi ad yefru. C'est clair et net pour tout le monde. Aniɣer yuli? Yuli ɣer live n zzwaǧ, yettnadi tiwlawin. Akken wa yuli ɣer Fransa neɣ acu? Lukan ad yuli ɣer Fransa, maɛlic. Wallah. Fransa, maɛlic. Tella tmeɣra. Imawlan-agi s ayɣer ɛeṭṭlen ur s-d-rrin ara? Ad qelben s ttawil-nsen. Taqcict-nni mi d-tenna acu as-iniɣ i baba, nniɣ-as i baba-m tɛeṭṭleḍ. Terriḍ la réponse, ad aɣ-nemsexṣar. Acu nniḍen iman? Lweqt-agi ur ttɛeṭṭilen medden. Ah, c'est une excuse. Aha dɣa, ma yella wabɛaḍ argaz ur yezmir ad yerǧu ccher, 15 yum. Ccher xir. Ur ttɣiman ara tura ccher a Lamia bac ad d-rren la réponse, semḥ-iyi. Ssmana si lexber, ssmana. Ad ilaɛi, il peut appeler, s-yini frut-iyi-tt-id, neɣ moi je passe à autre chose. Winna d ṣṣeḥ. Ccher ma d yella Ccin, tzemreḍ ad yefru awal, en tout cas, ad yefru, d'une façon ou d'une autre, ad yefru. Ini-as واش نسيبي فيها ولا ما فيهاش. Irgazen, tirrugza. Argaz yesɛan tirrugza, tettaṭṭaf deg wawal-is, ixeddem ara lecɣal-agi. Ad iruḥ. Argaz yesɛan tirrugza, ad irfed ṭumubil, ad irfed aṭaksi, ma ur yesɛi ara ṭumubil, ad iruḥ s axxam. Ɣur-i iqeddem, sin tok, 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 ur ɣ-d-terrim ara s lexbar amek. Voilà. Ih neɣ xaṭi. Ih, ih, xaṭi, xaṭi. Alors, on va passer à autre chose. Wallah, yefka awal i wergaz, umbeɛd d lwa. Mačči ulac la réponse, ad d-aliḍ di live n zzwaǧ. Zeɛma c'est une technique de défense. Xuya, fkan aṭas n wazal i les lives n zzwaǧ. A Lamia, a Lamia, a Lamia, a Lamia. En fait, ayen akka teqqareḍ akka, c'est, ayen akka teqqareḍ akka, ccɣel, bon, fehmeɣ-kem, en tant que femme ad d-tiniḍ akkagi, mais en tant que homme, bon, nekk, wa zeɛma ḥekkun-iyi-d lɛibad, akini zeɛma idemande taqcict, mbeɛd ur s-tt-fkin ara, mbeɛd iɛawed idemande-tt, armi deux fois neɣ trois fois i s-tt-fkan. Nekki, perso, je peux pas faire ça. Ilaq ad tesɛuḍ le minimum de dignité quand même. Ah, bien sûr. Nniɣ-as i teqcict-nni deg imawlan-im, ruḥ ini-asen tɛeṭṭlem u xlaṣ. En attendant, à Marseille, ad yissin taqcict-nni. Netta idemande-itt s axxam-nsen. En attendant, atan ad tt-yissin s ttawil, si as-d-rren lexbar. Exactement. Maximum un mois. Iwala belli ɛeṭṭlen-as plus de 20 jours, un mois, ad iɛawed as-yini amek imawlan-nni d-rrin lexbar. Ah, as-yini teqcict-nni. Un rôle, tesɛa yemma-s as-tini, ma yella elle peut parler avec son père, as-tini. Mi teqqar ara ad iruḥ. Mais il pourrait pas, zeɛma ad iruḥ ɣer ɣur-s. Yewweḍ ar wergaz, yehder akked wergaz, normalement ur yeddawar ara. Voilà, ṣaḥ. Ma Marseille, mi ara teqqimeḍ d teqcict, ad tmatciḍ deg yiwet tura kečči dayi. Ad teqqimeḍ ccher yid-s, ad tissineḍ tayenat. Iban lḥal, ma tḥemmleḍ-tt, tḥemmel-ik, teẓriḍ belli ad tungajiḍ. Yeɛni, le réflexe, c'est d'aller, ad truḥeḍ ɣer live n zzwaǧ, ad tnadiḍ tilawin nniḍen. C'est ça ton réflexe. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Non, xaṭi, xaṭi. Normalement, c'est un comportement bizarre, wagi d lehlak. Nnas wagi d lehlak, isem-is, semman-as lehlak n TikTok. Ah, il était pas, en fait, il était pas, balak, lui, il était pas, TikTok. La vie, c'est pas TikTok, hein. TikTok, c'est un réseau social. Au moins, ad tasuriḍ tameṭṭut, ma teẓriḍ t'es pas assuré, ad s-tiniḍ d ay ifuk lmektub. Amek tettmesliḥ, ccher, neɣ 3 cchur si lḥayat-is, chaque jour, waqila iceggeɛ-as même idrimen ad texdem trusu neɣ ẓer akken yessawḍen bɛid, bɛid. Umbeɛd yezɛef dayen ad iruḥ ar TikTok. Ah, ur tettruḥ ara, madam. Alami, atan kemm tefkiḍ-id, tceggɛeḍ-id numéro tinna, tin akken i d-tenniḍ ad k-matchiɣ yid-s. Ur bɣiɣ ara ad ssawleɣ, même pas parce que ẓriɣ belli que, nɛam, émotionnellement indisponible. Voilà. Donc, voilà, donc vaut mieux ne pas, yeɛni, ad terreḍ taqcict dans le débarras, machin. Wallah, ur yessin akk acu la disponibilité. Ur yessin akk acu la disponibilité. Wagi directement meskint yezzapi, iruḥ. Netta tella. Live n zzwaǧ. C'est bête. C'est bête, wallah. C'est bête, wallah. C'est bête, ḥeqq Rebbi, lḥaǧa débile. Lqima agi live n zzwaǧ, anda t-id-wali akk lɛamma Rebbi, anda t-id-wali Lamia. Oh. Lqima kan mazal ad as-yiwet ay texḍeb. Ffin-aken leḥseb u nseb. Après, kacma kayen, sina ya xi, sina d kemmini d-yusan ar ɣur-i, mačči nekk i d-yusan ar ɣur-s. Ah, c'est wi d-iceggɛen 5, ad wala ma d-yinvitin, sina kkes l'invitation fi. Salih BDL, l'avenir akked Licia. Licia tceggeɛ-as, ah, Licia tceggeɛ-as. Yeṭṭef-ik Murad Arali. Licia, Licia. Yeɛni ɛeggneɣ-as i Licia, nniɣ-as tceggeɛ-iyi-d di Snap. Licia tceggeɛ-iyi-d l'invitation éparpillée. Ass-agi tceggeɛ-iyi-d nneṣ, azekka nneṣ ad uɣalen. Nekk ad wen-xedmeɣ akk les bisous. Tufiq, ad wen-xedmeɣ les bisous. Acu tettruḥuḍ ar Aurélie? Akka ilaq ad yi-d-txedmeḍ 10. Ass-agi d tameɣra. Ass-agi d tameɣra, ad nezhu merra. Belqasem, ya ruḥ. Panam yugi ad yehder bac ad s-nefk bisou beɛda, s leɛqel kan. Ad s-nexdem le brio i Tufiq. Merci Lamia. Salam alaikum, azul fell-awen. Ɛeslama-k a Panam. Yesselmek, ça va? Wallah, deg ṣṣbeḥ heddreɣ iman-iw, ur faqeɣ ara. Heddreɣ iman-iw. Qqareɣ-as widak ay Ça va, tettili iman-ik? Ah, merci Lamia. Iman-iw. Tceɛḍ-iyi-d 10. Wallah, ceggeɛ-ak-d même Lamia, ceggeɛ-ak-d cadeau. Ça va, Lamia? Bac kan ur tuɣaleḍ ara dimatch azekka, dagi kan, j'investis. Lamia, Lamia, nekk aql-i en vacances, ilaq ad matchiɣ. Aql-i Barcelone, Budmer. Ilaq ad matchiɣ. Ayɣer ɛni ur d-tufiḍ ara akk di les lives-nni anda k-id-nwala? Les lives, anda tekcam les lives, xti, akk les lives, wala ma tekcam akk TikTok, ok. Aya. Lliɣ d axeddam, aql-i en vacances, aql-i en Barcelone, ok. Ah, ouais, xti, akk les lives. Les archives-inu ad nwali. Ṣṣeḥ, ruḥ, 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 les archives. Ah, wa xti akk. La, xti akk les lives. Ruḥ les archives, neɣ ɣas laɛɣa, mni tebɣiḍ, Macron, neɣ Alex Barcelone. La, ak-d-iniɣ lxelwi, mon frère, hein. Aql-in Budmer, tranquillo. Aql-in din, ad ini kra l'hôtel Slilin d-iwet ccher din. Telha, wala ar telha, ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, tranquille. La, ar ččan at 1000 euros din. Bḥal ččit. Ma yemma. Sqarak i Karima. Dinna, la, ar dinna. Atan l'hôtel-nni. Err-d la cam, err-d la cam. Err-itt-id, la, ar dinna, la, ar dinna. D acu ččit 1000 euros? Aḥeqq Rebbi, 9000 euros čča dinna, un mois. 9000, la, bṣeḥtek. Mais à deux. Avec une amie. Ah, ouais. Akken tura tsel tura. La, tsel fi iman-is, d acu ak Francine, acu tenwiḍ? Acu xedmeɣ tura, Lamia, tufiḍ-iyi-d neɣ mazal? Acu xedmeɣ? Zik tura tura, d aya. Racida, ttnadiɣ les archives. Ah, wa tettuti yak, wala ar tettuti yak, aql-i en congé. Mačči tufi. Yerna ḥeqq Rebbi, j'ai gardé les photos, j'ai gardé les vidéos. À Paris, à Paris. J'adore Barcelone. Ṭṭef aqemmuc-ik, ma ulac aɣilif, ad أقسم بالله، خلاص à Paris، يعني sɛedda tesɛedda, c'est bon. والله العظيم. Lpaṣ yella akk sɛant akk medden. إي، ماشي obligé ad tt-id-teḥkuḍ. Ur ara tiqcicin. Ayuh, Rebbi wah. خلاص، حب يعميها كاع. حب يعميها، يديماتشي. Nniɣ-am. أقسم بالله، حب يديماتشي. Investir à Paris, investir l'accordéon akkit. La d-terreḍ 105 pièces. Yeɛma-tt-id. La d-terreḍ. ماشي حاجة يعمى-tt-id. Iɛewwer-itt. Ad tdimatciḍ, ad tdimatciḍ ḥeqqa. Inchallah, kan Karima Ferḥat. Karima, tu es là? La, yeɛni, vérifier kan ma yella teṭṭes Karima neɣ xaṭi. Tura mi message am tin i d-imatci. Tura kan akka. Ay, di leɛnaya-m ḥbes. Ah, zut. Ah, message, tceggeɛ-iyi-d message. Neɣ a Rebbi. Voilà. Voilà. Xaṭi, salamat, tselkeḍ. Uf. Si ṣṣbeḥ nettɣenni. Acu twalit nekk a Lamia? D acu twalit nekk d ad waliɣ? Ulac ad nernu 6 mois dagi. Les archives, waliɣ les archives, awa nekk, alḥemdulillah, dossier-inu yeṣfa. Classique. Ama kra txedmeḍ xas. La, awa, alḥemdulillah. Awa, ṣfiɣ Rebbi, wala ṣfiɣ, alḥemdulillah. La, alḥemdulillah. Mseḥ ma kra laxer, ǧit gar-ak ya Rebbi. Awa, kra ur illan. Ɣas akka, à droite à gauche, kra ur illa daɣen. Droite à gauche, i k-yeqqar. Même à droite à gauche, y a rien. Eh, parce qu'une fois tmatchiḍ à Paris, yelha uḥezzeb, ya. Xaṭi, xaṭi, ur matchiɣ ara. La, la, y a rien. Xedmeɣ l'annonce, y a rien. Amek i d-thedder, amek i Paris. Iɣer llan sin Paris. Ulac sin Paris, ulac sin Paris, la yiwen. Ur ukessar, ur ukessar, hder ɣef Paris. Neɣ une fois tmatchiḍ ad tafeḍ ayen i k-iwalmen. Mačči rue de Paris. Thedreḍ kan a Paname, smeḥ-s cwiya, ah, aql-ak di lgaz, yella lɣaci. Acḥal kečči kan ay heddreɣ. Hder ɣef Paris, qqareɣ meḥsub tura mi tmatchiḍ, meqqar teṭṭfeḍ ṣṣer acu yeṣṣer Rebbi. Ad ihedder kan ayen yelhan. Wellah. Akken ad s-yini, s-tini, ilaq ara tesserwateḍ ama teɣliḍ ɣef uqerruy-ik. A Paname, tesɛiḍ 30K, ur d-tufiḍ ara tameṭṭut. Kiki. Profiti kan din deg Barcelone, ečč la paella f yiman-ik. La paella d agla-nsen. Telha wala ar telha? Profiti la paella. Ah, oui. Awa, telha. Tesɛiḍ 30K, Paname-agi. Amek? Paname, acu txeddmeḍ le contenu, mi tesɛiḍ 30K? Acu xeddmeɣ? Akken lliɣ ttwassneɣ deg tmurt nekki, je suis un artiste. Ah bon? Bah oui. Nekk ass-nni uliɣ kan Gusto, xedmeɣ l'annonce, di tidmi lla kra, ulac, jamais xedmeɣ lmatch-nni, acu teqqar tura match-nni. Ki ḥedd ur d-ihdir di lkel. Après, j'ai quitté, balak, je sais pas. De toute façon, ḥedd ur d-ihdir. Ur d-tbaneḍ ara acḥal ayagi. Non, d-hdireɣ ara fell-ak a gma, je parle à Paris, congé, congé, ruḥ ad treposer, mon frère. Samir, yak, isem-ik, Paname DZ. Isem-iw Samir, oui, ṣṣeḥ, isem-iw Samir. D acu nniḍen? Samir, 36 ans, di Paris, d aweqqas, laṣel-ik d aweqqasi, situation administrative, ok, bac plus 3, universitaire, txeddmeḍ ouvrier dans une société d'événementiel. Oui. En France, tu cherches une fille entre 26 et 32 ans en France. Kečč tkecmeḍ deg aṭas les questions ur d-nrépondre ara, aql-ak en stand-by, est-ce que déjà nmatchi, ur nmatchi ara? Acḥal ay ur d-tbaneḍ ara a Paname? Lliɣ d axeddam, yeɛni, nekk, stafeɣ TikTok, awal xedmeɣ, xedmeɣ. Cfiɣ fell-ak, txedmeḍ-aɣ-d la cam deg yiḍ di lqahwa, di Paris. Ass-nni teṭṭfem-iyi-d kan, uma d la chance kan. Acu tettwassneḍ di tmurt? D afennan n wacu? D afennan, afennan i leɛmer-iw. Ki ttfennineɣ i lḥayat-iw kan. Ttfennineɣ ad. Mačči d asaḥli kečči? Mačči d asaḥli, d aweqqas. Aweqqas. Bakaru d werbaɛ. Bakaru? Zad ḥemmleɣ ṣṣḥab Bakaru, zad j'avais des amis, arrac. Isem-nni di la fac, cool, ṣṣḥab Bakaru, cool. Nutni i yeṭṭfen akk la douane n Bgayet. Kul wekkel. Kul wekkel. Kul ɣawel. Aṭas i yellan Uweqqas ṭṭfen deg la douane deg Bgayet. Nutni i yellan akk din. Acḥal ay kent, bṣeḥ ugadeɣ ilaq ad yi-d-présenter yiwet, kečč aql-ik s tkaskiṭ tout le temps, s-présenter-d ini wagi mazal. Anda takaskiṭ? Ok, ulac akk takaskiṭ, aql-i xemmeɣ bula, aql-i bronzage, aql-i vacances. Xaṭi, acḥal ɛemṛ-ik? 36. Ḍar. Ugadeɣ, zid, taskiṭ à l'envers, tiqcicin din, mazal-it wagi l'adolescence, mazal ifukk l'adolescence-ines. Mazal. Iwa, rna ẓriɣ am d-iniɣ, mazal-i 2 heures, ad qefleɣ. Argaz-iw, asmi t-ssneɣ, switch, switch. L'anniversaire-iw le 24. Qqareɣ-as daymen ɣas switch-agi, ḥaca i iɛeddan. Mais après, rriɣ-as-ten-id. Ça fait partie de lui. Waqila, atan waqila ass-agi sɛiɣ zzheṛ. Ayɣer? Ah, s lxemṛ akk ajouté wagi d-ceggan. Liman. Xtir, xtir. A Marseille 18K, tenɣa Marseille K. Je dis ça et je dis rien. Je dis ça, je dis rien. Partagez di la story n Panama, live-inu. Acu ad partagiɣ? Live. Anida tpartagiɣ? Di la story. Awi-t ar din. Sɛiɣ ara bezzaf nekk, parce que 30K mačči bezzaf ar ɣur-k, ɛni? Ah, les abonnés, mais jamais tpartagiɣ akka les stories, zeɛma din kan tabiɛen-iyi lɛibad, neɣ ziɣ ara wacu i d-ɛellen les abonnés nekki. Ur ssineɣ ara yakk widak. La vidéo-agi anda tesɛiḍ 700K. 793. Ah, sɛiɣ les vidéos 1 million, rien à voir. Sɛiɣ les vidéos ɛeddan 1 million. Kečč i yettɣennin, neɣ? Kečč i yettɣennin, neɣ? Nekk i yettɣennin. Anda i ttɣenniɣ, d axeddam f ccer-iw kan, xtiɣ leɣna akk. Yeɛni la voix, la voix. Kečč d chanteur. Artiste de quoi? Kečč d chanteur, ad ziɣen walu. Si, si, ttɣenniɣ برشا، في برشلونة غناو علينا، قالوا قبايل تاع الساحل هما الفور في la Kabylie. Bravo les 100K, l'équipe. Bravo les 100K, tḥercem. Bravo, mon frère. C'est pour ça. Ici, c'est Montreuil, aux portes de Montreuil. Iɣimi d unam tammet. Malheureusement, kini diabétique. Taggara a Marseille. Qrib ad nɣelq. Ima iṣbeḥ ma tkaḍer. شحال قديك يا بنام؟ المتر 84. الله يبارك. كورة هداك باي باي. شكرا. الله، بنما. Ah, d acu? Tufi tameṭṭut dayen ay tezewǧet? Dayen ad teṭṭef célibataire. الله يبارك. بنما. قسما بالله وقلك ما تاكل روزة تعلمتها. Ah, ruḥ, Rosa, Rosa, zedɣen-it-in Takfarinas. Ɛla naṭina Takfarinas, Rosa, Rosa, allez, تعلمتها. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Smektayeḍ ussan-im deg Bgayet, ha? Rosa, Rosa. Tura thedder Rosa. Rosa thedder, nettat cwiya kif. I Sabrina, d acu i tt-id-iwin ar ɣur-i? D acu thedder Rosa? Thedder l'anglais, ha? Anɛam. Wacu i kem-id-iwin ar ɣur-i tura? Balak Alors, Panam. Tuɣal-d min daki, widak i d-yettuɣalen ara, qqareɣ-as dayen beddlen ccɣel, la ttnadin anda nniḍen. Ulac, mi iliɣ xedmeɣ, parce que sɛiɣ-d akkagi tapotiyin i d-azul, alammi truḥeḍ. Ma tkecmeḍ ar TikTok, tufiḍ-iyi-d en live, au moins si d-ixmeɣ cwiya leqder, kcem-d ini-d azul fell-awen, truḥeḍ, truḥeḍ. Au moins, teẓra mazal-ik ad teksistiḍ, mazal-ik ur tezwiǧeḍ ara, mazal-ik tu es intéressé. T'es pas obligé d'aller dans guest i d-teḥkuḍ akk lḥayat-ik. Akka d-waliɣ kan tɛeddaḍ di les commentaires ad ẓreɣ. T'inquiète pas, twala wid les habitués ssneɣ-ten. Alors, keččini tebɣiḍ ad d-tafeḍ yiwet di la région parisienne, neɣ di Fransa akkit? Parisien, c'est mieux, oui. Parce que nekk stable deg Paris. Imawlan-ik di tmurt i llan, neɣ? Oui. Tebɣiḍ yiwet ixeddmen, neɣ xaṭi, neɣ tu t'en fous? Ah, je m'en fous, txeddem ur txeddem ara. Axi, nekkni, axi, d argaz i yettṣerrifen, Leqbayel. Lɛali-tt, lɛali-tt. Sportif, non, oui. Si, abonné Fitness Park. Qrib champion. Fumeur. Si, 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 si. Fumeur, fumeur. Oui. Bout de mer, ça fait du bien. Allah, Allah. Sidi Lwali. Alcool, tissit. Les vacances, akka. Ccemma, tettcummuḍ. Xaṭi. Si. Non. Ad tenɣ acḥal n ccemma dagi, a Gugu. Nɛam, dana txuṣṣ-iyi, mais xaṭi xtiɣ akk deg tmurt, oui, mais ça fait longtemps. Uhu. Ah, wa ḥebseɣ définitif. Ah, wa ccemma, yeɛfa Rebbi fell-as. Lɛali ccemma. Ah, lɛali ccemma, acu tt-yuɣen ccemma? Win awen-d-islen. Win awen-d-islen. Ah, lɛali, c'est du luxe. Ah, c'est du luxe de la Kabylie. Alors, musulman pratiquant, tẓallaḍ, tuẓumeḍ? Ttẓummuɣ, ih. Ttẓummuḍ, ur tẓallaḍ ara, ur tẓallaḍ tani. Itḥa. Non, aḥa ttẓalliɣ, ah. Itḥa tẓallaḍ. Ça va, tettuḍ ara la langue, eh? Ma ṭṭef ccemma. Ah, teslikt. Alors, tu cherches une femme, teɣra neɣ ur teɣra ara, c'est pas, kif kif. Teqra-d neɣ ur teqra ara, kif kif. Kif kif. Tinseft, de 26 à 32, i d-tenniḍ. I d-tenniḍ. Akka? Ah, ṣbeḥ. Ala bya. Ok. Amek? Ṣbeḥ nḥewwes ɛlik zɛa deg lqahwa i telliḍ. Di telliḍ. Ah. Lqahwa. Aql-i deg lqahwa n Zubiɛ. Dɣa, daɣen testɛiḍ ad txuṣṣ-ik daɣen. Aql-i deg lqahwa n Zubiɛ. Nni-as tɛelmeḍ d akken Meɛṭub yemmut. Widak ṣḥab la ville. Widak ṣḥab la ville. Saḥliyen, c'est autre chose. Saḥliyen, c'est plus encore. Dépassé le stade de ṣḥab Bgayet. Tma hada si tezmalt. Tezmalt ṣḥab akka i Lbwira, la Kabylie, mazal-iten akk. Gmi d-tettaẓeḍ ar Bgayet, gmi yettafini l'accent. À partir n Leqṣer, sɛiḍ Leqṣer, waḍ ɣer Bgayet. Imi, Amiẓur, Sedduq, daɣen qerben-d akka cwiya akter, ṣḥab Uqbu. Ouais. Anda akk-ten i d-yulin Sabrina n Sedduq? Tedda, cwiya l'accent. Aṭas n les langues i yellan deg Bgayet, wa txelleḍ akk lḥala. Aṭas les langues. Ad Ticci, Ticci daɣen bdan ad tuɣal d Isaḥliyen, ad tehder Awqas, xalaṭa, c'est une catastrophe. Tfehmeḍ walu. Anwa i s-yennan, anwa i iheddren akkagi? Win i s-yennan, ini-as tɛelmeḍ d akken Meɛṭub yemmut? Ini-as, ih, ɛelmeɣ. Ibǧawiyen, ṣḥab la ville, wigi. Ibǧawiyen. Ini-as tɛelmeḍ d akken d privé i t-yenɣan? Ini-as umal d ddula i t-yenɣan. Ah, ini-as tɛelmeḍ, ih. Ibǧawiyen n la ville. Ini-as tɛelmeḍ d akken d ddula i t-yenɣan? Ini-as umal d privé i t-yenɣan. Ayen tura. Xeṣṣu, mačči d sujet kan ara ɣ-d-tawiḍ. Yiwet n la phrase, anef-as ad tt-id-iplasi. Oh, s tebǧawit. Sujet, mais qu'à cette heure-ci. Pratiquant, neɣ mačči pratiquant? Nehḍer ɣef zzwaǧ. A Samir. Nehḍer ɣef zzwaǧ ur nɛedda ara, nehḍer ɣef berru ur nɛedda ara, nehḍer ɣef leɣna ur nɛedda ara. Ɣef wacu nebɣa ad nehḍer, a tamrabeḍt? Ad nehḍer ɣef ddin. Yemma, merci ma chérie d'amour, merci Tudert n Tafat akked Sabrina. Cekturen akka. Teddumt-iyi-d cwiya di leḥmala-agi-nkent. Pratiquante neɣ mačči pratiquante? Pratiquante neɣ mačči pratiquante, kif kif, neɣ? Awa, kif kif, kif kif. Sportive neɣ mačči sportive, kif kif. Xaṭi, ta sportive, xir. Xma occasion, ur yettawi ara ɣer ḥasbab ulmerqa, ur yettqar ara. Leɛnaya-k. Est-ce que tu acceptes une femme divorcée neɣ veuve? Nniḍ-iyi-d xaṭi. Xaṭi, normal. Nniḍ-iyi-d itḥa. Xaṭi. Ur tesɛi ara les papiers? Normal. Di Fransa. Keččini jamais marié, neɣ? Non, jamais. Wallah, smaḥ, tmaččiḍ akked Rosa, teẓriḍ. Nɣer tesmar, acḥal ay Rosa, usma mazal-itt di, sdigutiɣ-tt. Win yesprésenti, ad d-yini alammi acu-t wagi, acu-t wagi. J'espère ad s-teɛǧbeḍ keččini. Tecbeḥ Rosa, elle est mignonne. Kida ur nxuṣṣ ara. Nekk ur necbiḥ ara. Je rigole, je rigole, a Paname. Voilà. Atan sɛeddan-k, atan sɛeddan-k, atan sɛeddan-k s kamera. Ad d-tawiḍ si tmurt, a Paname. Ad d-nawi ansi, anda i tella, deg le monde akk, ma deg Marikan, Kanada, deg Lahore. A Sabrina. Sabrina tesɛedda-t deg scanner. Sabrina, Sabrina teqqar ur cbiḥeɣ ara. Nettat ur tecbiḥ ara, nekk ur cbiḥeɣ ara, tebɣa ad nezweǧ. Awa tinna. Dar tufam swaswa. Bad nsufeɣ la race tajdiṭ. La, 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 sɛet. Ccetla lɛali sɛiɣ nekkini deg uxxam-nneɣ, t'inquiète, wallah cebḥent akk. Ad ffɣent ar lxalat-nsent. Acḥal ɛemṛ-ik keččini d-tenniḍ? 36. Ah. Si, si. Azekka l'anniversaire-iw, azekka l'anniversaire-iw nekki. Netta daɣen 36. Acu tennit? Nettat daɣen 36. 36 u 9. 36. Kra ur tennit fell-as, tesɛa dayen 36, d acu nniḍen? Ah, je dis, nwiɣ ad d-tiniḍ xaṭi 36 d tameqqrant, dɣa d nettat déjà. Nettat, normalement. Jamais mariée, tebǧawit, niveau bac plus 2, tesɛa les papiers. Cherche un homme entre 37 et 40. Pratiquant, bac, ad yili bac plus. Tebɣa yiwen jamais marié, tenna-yi-d jamais marié, ṣṣeḥ, mačči d tmesxir. Parce que présentation, neẓra. Ah, la jamais marié, la jamais, jamais. Tebɣa yiwen, teskiddib ara. Sfuḥuyeɣ ikeddaben, sfuḥuyeɣ-ten. Awa, nekk xtiɣ lektub. Ah, je suis spécialiste. Bac plus 3 di lekdeb. Mister Dieu, teqsiḍ teḥka-yi-tt-id. Tebɣa yiwen ur yuzur ara mliḥ. Tebɣa yiwen ur yuzur ara mliḥ. Yiwen ur yebzig ara mliḥ. Présentation yeɛjeb-as et tout, twala-t ak-teqqar bezzaf, il est trop, bezzaf, parce que teqqar nekkini d tarqaqt, ilaq ad yaweḍ yiwen dɣa, bezzaf, ilaq am nekkini. Ah, iḥemmel-itt ad ixdem régime. Nniɣ-as, ak-teqqar xaṭi, xaṭi. Ay, yemma daɣen. Tabǧawit labuda, atan ak-d-iniɣ, akka thedder. Alamia wiya. Aql-i dayen, Alamia, nekki d sportif nekki. Xlaṣ. Berda sportif. Balak ad s-tɛeǧbeḍ, balak, on sait jamais. Wala d sportif, mačči s tmesxira, wala d ṣṣeḥ d sportif. Cḥal ṣafi, azekka l'anniversaire n 36 neɣ l'anniversaire n 37 azekka keččini? Non, 36, azekka 36. Ay, maɛlic. Maɛlic. Tili 36 ihi, tenna-yi-d déjà belli yesɛa 36. Je cherche quelqu'un entre 37 et... Bon, ad nsiyi neɣ? Si, si. Ay, xlaṣ, ihi, kul match ɣi. Tikkelt-agi, siniɣ ur d-teqqar walu, siniɣ ur yuzur ara, yesɛa les papiers, d asportif, jamais marié. Ur d-teqqar ara, siniɣ d abǧawi. Ur d-teqqar kra, ur d-teqqar uma d azuḥ. Wallah, ma siniɣ ur d-teqqar uma d azuḥ. Rcid, Rcid. Bon, atan ceggɛeɣ. Donc, ɛass azekka tilifun-inek, awa xaṭi wigad, ayɣer wigad le profil n Belqasem-agi i ɣ-d-iceggeɛ si Canada? Je suis en train de mélanger. Qrib iceggeɛ le profil n Belqasem. Txedmeḍ taɛeddud. Ixedmeḍ taɛeddud. 36 ans, Paris, ta, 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 Awqas. Barcelone. Fumeur, oui. Tissit occasionnelle, est-ce que ça, hygiène de vie, ḥaca ma kan testeqsayt. Awa, tissi tzemreḍ ad tekkseḍ daɣen, ah. De temps en temps kan akka. Parce que célibataire, ah, ɣas nekkseɣ akk, in-as keččini, in-as keččini. Awa, seggem, awa, seggem CV kemmi daɣen, yeɛni kemmi bɣiḍ ad tesɛeddiḍ CV kan, kan akka. Atan d ayen xedmeɣ. Sport occasionnel, ad xedmeɣ ḥasba belmerqa. Awa, d lcoach, awa, xaṭi, d lcoach. Awa, d lcoach, aql-i d lcoach, nekki deg Bastille, acu kem-yuɣen akka? Tikkelt-agi, wallah, normalement, tikkelt-agi ur tesɛi ara acu ad d-iniɣ. J'ai pris en considération yakk les dématchs-ines. Tebɣam-tt-id sur comment? Wallah, tenna-yi-d lḥuǧa, ilaq ad yili yesɛa les papiers, ilaq ad yili, sur mesure. Yuzur ara aṭas, ilaq ad yili d axeddam, ilaq ad yili ihedder kan ayen ilaqen, sfuǧǧuɣ ara. Non, xaṭi, irgazen i yesɛan une situation ambiguë heddren aṭas, bac pour combler le vide-nni. Donc, Alamia, in-as sferḥ-itt, in-as. Alamia sferḥ-itt, in-as, Ini-as xedmeɣ-t-id, ça fait longtemps. Ini-as le problème, ini-as ixdem un régime juste bac pour s'adapter à tes critères. D abǧawi en plus. En plus d amecṭuḥ, en plus jamais marié. Teqqar ilaq, tagi i d-yennan, teqqar ilaq-iyi di l'emballage, Lamia. Ilaq ad yi jamais yeffeɣ di l'emballage, ad d-yeffeɣ ɣer ɣur-i direct. Ini-as akken genni la maison ɣur-m. Akka i d-tenna. Elle est très drôle. Ini-as ufiɣ-am-d ḥaǧa, ini-as ufiɣ-am-d yiwen deg l'emballage. Wallah. Acekkeɛ tikkelt-agi, as-iniɣ ur ttafeḍ ara aucune ssebba, rien du tout. Tikkelt-agi, ma tenna-yi-d, Sali-d kan afus-im la gauche-nni, a Lamia. La gauche ? Ouais, t'as une belle bague. Iya, la droite tagi. Oui, tagi txatemt n At Yanni. Maɛlic. Kida nesɛa day tixutam, uɣeɣ-tent-id deg tmurt, lfeṭṭa. Lfeṭṭa ttḥibbiɣ. Sɛant taɛeqquct-nni. Mazal a sidi, wallah ma ufiɣ-am. Tḥibbiɣ le diamant. Trop de conditions, voilà. Ula d nekk ttḥibbiɣ le diamant. Ur nezmir ara. Ula d nekk ttḥibbiɣ le diamant. Ma ẓriɣ tcergeḍ ar dagi le diamant. Win ibeɛdeɣ. Ula d iḥemmel ad tɣul, ula d iḥemmel ad tɣul iman-nneɣ. Sabrina i s-izemren i le diamant. Acu les conditions tesɛa tayi tura, tayi? Tagi i k-d-nniɣ, ilaq ad yili emballage. Izurar, yesɛa les papiers, abǧawi. Tani Maziɣ, name trop de conditions. Taqcict, taqcict. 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 Am semmiɣ tura, am semmiɣ. Tura bda tani acebbub-is. Ah, ẓriɣ isem-im. Tiziri. Mačči Tiziri. Baya, Baya. D Baya. Direct si l'usine. Tḥerc mliḥ teqcict-agi, ah. Kkes-nwen tmesxir. Teqcict-agi, la, sin Imaziɣen-agi. On dirait si l'usine. Wallah, wallah. Sur mesure, sur commande. Amek tura, tufiḍ-as neɣ werɛad? Iwumi? Anwa mazal? Wigi akk i yellan di lgaz ufiɣ-asen. Anwa i ixuṣṣen? Marseille, Tigugin, Sabrina. Acu Sabrina? Acu Sabrina? Sabrina d Tigugin. Win yebɣan ad yezweǧ ad d-yas ar ɣur-i privé, tin tugi tmaččiḍ, maččiɣ iman-iw. La chaîne kan. Rju kan, waqila akken kan a Sabrina, rju kan, rju kan, wagi, rju ad accepter meqqar les demandes-agi. Amɣid, ah, tura bezzaf. Akken i sen-xedmeɣ ur ferḥen ara di lmodérateur-agi, wallah akken i sen-xedmeɣ. Hata déjà la demande tamezwarut, amɣid-inek. Live di, ma yedwaliḍ di live, partage di 30K. Fk-aɣ-d afud a sidi. Mbeɛd ma ḥwaǧeɣ tis snat, ad d-uɣaleɣ ad rnuɣ yiwet daya. Wallah, tlata, rebɛa, xemsa, uɣal-d, amek yehwa. Bah oui. Ameqqran, ulac ameqqran. Bon, ameqqran. Ameqqran, ulac l'annonce di l'axer. Ali-d a lgast, ad Ali-d a lgast. Ma tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, ali-d a lgast. Déjà, gdiɣ lḥaǧa, ifuk live, ad nruḥ ad neṭṭes. Aql-aɣ aṭas i maččiɣ tameddit-agi ɣer. Zidi cwiya Lamia, zidi ɣedwa ṣṣbeḥ reyḥi. Afus-iw yettergigi seg umačči, qrib d tmaččiḍ a Lamia, sagi ruḥ ad teṭṭseḍ. Awax, a Lamia, xas ḥbes, neɣ ad kem-wten s tiṭ, a Lamia, ad kem-wten s tiṭ. Ṣber a Marseille, ad naf lmektub-nneɣ a Marseille, ṣber. Acu-t? Attan tezweǧ ṣṣbeḥ, agad Ṛebbi ad d-nekker ɣef 6 ṣṣbeḥ, ad nerni neṭṭew. Yeɛni nekkini ur ttenkareɣ ara ɣef 6. Armi tura i d-tukiḍ. Armi tura i d-tukiḍ, ṣṣbeḥ akk i tessusmeḍ. Mi d-walaɣ Marseille i d-ukiɣ. Ṣaḥit a Sabrina, ṣaḥit. Je remercie mes modérateurs et modératrices. Paris, Sabrina, Marseille, merci, merci. Tafat, Belbel, Licia, Consul, Mustafa Tafsut, et Mokran. Doudouche. Et Doudouche i d-yernan, Doudouche akked Marseille i d-nerna ssmana-agi. Marseille i d-yernan ɣer le groupe les modérateurs, fkan numéro de téléphone. Cœur Fleur. Cœur Fleur, c'est les habitués, Cœur Fleur. Binarina, merḥba yes-m, ncallah ad tennum yid-neɣ, Fifi, Doudouche, ur d-ddreɣ-kem-id, Tiziri aussi. Ma yella wi ttuɣ ad yessuref, ad Katia Berber. Katia Berber, évidemment. Jasline USA. L'avenir. Les deux salopards-agi. C'est un habitué, d acḥal-agi mi d-yettali ara vraiment. Ah, ceggɛeɣ-am-t-id a Lamia, ah, ceggɛeɣ-am-d numéro-iw, à consommer avec modération. Tettagad k-id-rnuɣ ɣer le groupe. Bonsoir, merci beaucoup, Lamia. Tanemmirt-nwen akk, ad awen-d-iniɣ timlilit azekka deg lehna, je vous souhaite une belle nuit. Tirga. Inchallah, bonne nuit, l'équipe. Bonne nuit.